nous parlions. Moi particulièrement, j'avais signalé qu'il allait y avoir un coup d'État dans la sous-région. Je l'ai même alerté un peu dans les directs que j'avais eu à faire. Mais ce qui n'était pas précis, c'était quand et où exactement. Mais c'était connu qu'il allait y avoir un autre coup d'État parce que c'était un effet de contagion. C'est pas pour rien que j'étais en train de parler l'autre fois, lorsque j'étais l'invité de Madik, qu'il y a une histoire entre les pays, le Mali, le Burkina Faso, la Guinée, ensuite la Côte d'Ivoire en ce qui concerne le territoire qui était celui de Samori Touré. C'était pas pour rien que j'étais en train de le dire. Et c'était pas pour rien aussi que j'avais mentionné la proximité de la Guinée et la Guinée-Bissau, c'était le même pays. Quand on parlait de la Côte d'Ivoire, du Mali et de la Guinée, il ne s'agit pas de l'actuel Mali, mais il s'agissait à l'époque du Mali, du Soudan français. Ensuite, la Côte d'Ivoire, ce n'est pas l'actuelle Côte d'Ivoire, c'était la Côte d'Ivoire et le Burkina. Et la Guinée, ce n'est pas l'actuelle Guinée, mais c'était plutôt le Libéria, la Guinée et la Guinée-Bissau. C'était les trois. C'était pas pour rien que j'étais en train de parler de ça. Bref, ce qu'il faut comprendre, c'est que avec cette résistance sur ce coup d'État, on peut parler d'un grand salut. Parce que si ces assaillants avaient réussi leur coup, on allait sûrement parler d'une déstabilisation de la sous-région. Pourquoi ? Parce que cette machination, ces coups, ces successions de coups d'État, ce que vous devez savoir, c'est que ce n'est pas un fait du hasard. C'est quelque chose de bien ourdi, sur laquelle nous allons revenir très prochainement avec plus de détails, mais ce que vous devez savoir à date, c'est que ces coups d'État, d'abord, qu'est-ce qui entraîne les coups d'État ? C'est la malgouvernance, c'est l'arbitraire, c'est la confiscation des libertés, et puis c'est l'injustice. C'est ce qui entraîne les coups d'État en un mot. Mais ce qui est du cas ouest africain, ça a un ralent ethnique, ça a un ralent géopolitique, mais aussi ça a aussi un autre ralent que je ne peux pas évoquer pour le moment parce que c'est un peu compliqué pour vous de le comprendre. Sachez que si ils avaient réussi leur coup, et ceux qui sont derrière, ce sont les cartels, ce sont aussi des mouvements rebelles de la sous-région qui veulent déstabiliser la sous-région dans le but aussi d'atteindre le Sénégal. Ce qui veut dire que s'ils réussissaient leur coup au niveau en Côte d'Ivoire, excusez-moi, en Guinée-Bissau, le Sénégal allait être la prochaine victime et ainsi de suite. Qu'est-ce qui est visé derrière ça ? Parce que la question c'était, est-ce que la CEDEAO était en train de perdre le terrain ou bien de perdre le contrôle ? Oui, la CEDEAO est sur le point de perdre le contrôle parce que ce qui est visé derrière ces coups d'État, c'est que l'exception devienne la règle et la règle devienne l'exception. Qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire que ce qui est visé, c'est qu'il y ait tellement de coups d'État dans la sous-région qu'on ne parlerait plus de sanctions, afin que ceux-là qui sont en train de perpétrer ces coups d'État puissent agir en toute indépendance et en toute liberté. Aujourd'hui, nous parlons de sanctions sur la Guinée et le Mali, mais si vous avez remarqué, lorsqu'il y a eu le coup d'État au Burkina, il n'y a pas eu de sanctions. À votre avis, pourquoi il n'y a pas eu de sanctions ? C'est pour deux raisons, et vous allez les comprendre, vous allez voir dans le développement de ce que nous sommes en train de dire aujourd'hui. Il faut savoir que la CEDEAO a péché, elle est en train de payer le prix de son silence, de son mutisme lorsque des constitutions étaient en train d'être violées. Et aujourd'hui, la CEDEAO doit se ressaisir et savoir qu'elle doit être la CEDEAO des peuples et non la CEDEAO des chefs d'État. Sinon, ceux qui sont en train aujourd'hui de faire ces coups d'État sont en train de s'agripper derrière le peuple pour dire qu'ils viennent sauver le peuple, mais en réalité, forcément, ce ne sont pas tous qui sont en train de venir sauver le peuple, sauver le territoire. Il y en a qui sont en train de dire que les coups d'État sont perpétrés parce que il y a une insécurité. Oui, il y a une insécurité. Mais est-ce qu'à cette insécurité, il faut ajouter une autre insécurité en renversant un régime constitutionnel ? La réponse est sûrement non. Donc, haray jama ko mi wawata yewtude on ɗo, ɓen ɓe tawata haray no sengo Guinée Bissau on ɗo. E yii fewndo ɗo ɗi médiaji wonaaɗi e manipulede ɗo, wonɗi e yaltinde haala wondema coup d'État on ko coup d'État tawɗo haray ko kañum Général Embalo woni ko waɗi mo. Haray wattane yila moƴƴa andon, mi yeetinoke on ñande goo wondema sous-région on ɗon goɗɗum hino fokkiti. So ndaarino coup d'Étatji ɗin waɗiri ka sous-région ɗon, anden taw kon ɗum woni ko waɗata coup d'État. Coup d'État waɗata e hoore on régime tawɗo hino gollude moƴƴa. Coup d'État waɗata e ngul laamu tawngu ko nunɗungu, ngul laamu tawngu hingu teddini sariyaaji leydi ndin. Ko tuma tawi wonɗo ka hoore laamu ngun, o fuɗɗike ooñaade e yimɓe ɓen, o fuɗɗike waɗde kon ko tawata ko doolugol yimɓe ɓen ɓe fiida. Si ɓe fiidii non, no wayi wa ndiyan. Si a uddii dambugal ka ndiyan ɗan haani rewrude ɗon, ɗan ɗaɓɓay laawol goo ka ɗan rewa. Normalement, laamu ko yo taw hara si tawi hinaa e royaume wonɗaa ka tawata haray ko si kaari maayi, ko ɗum woni laamateeri tawgol ngol hara ko si feƴƴii mawɗo on ko ɓiɗɗo makko on kadi jokkata ɗon, maa wonɗo on ka nder ɓeynguure, ɓe inna ɗum royaume. Si innaama tun régime démocratique mo tawata ko démocratie wona e gollireede, ko ɓurɓe ɗuuɗuɓe ɓen jonnetee laamu ngu. Si tawi non yehi haa ɓen innuɓe ko kañum ɓuri foolude, ɓe jonnaama laamu ngun, ɓe jooɗike ka laamu, ɓe jooɗoraaki no haaniri non, ɓe nanngii waɗugol njaggu, ko ɗum addata coup d'État. Donc, annden ko anngal nunɗal, anngal gollirgol leydi ndin no haaniri non, e ooñagol e hoore yimɓe ɓe woni ko addata coup d'État. Kono non enen ka sous-région meɗen ɗon, hinaa ɗii ɗoo tun woni e addude coup d'Étatji ɗin. Leƴƴi, leƴƴi kadi no tawa e hoore kon ko woni e waɗude coup d'Étatji ɗin ka meɗen, ka sous-région ɗon. Si min ni ka meɗen, hinaa Lagine tun, ko ɗum woni ko ɗii paysji, ɗee leyɗe tawɗe haray no kawtiri ɗon. Ɗe tawata haray mi jonnataa inɗe majje ɗoo fof, ɓay hiɗon anndi. Kono ɓen ɓe kawtirɗen ɗon on, sen ndaari, coup d'État waɗi Mali, coup d'État waɗi kañum kadi Lagine, coup d'État waɗi Burkina Faso, coup d'État goo kañum kadi aɗa fokkiti le 1er février ɗoo e ndii leydi kawtini meɗen, tawndi kadi ko innde wootere nden jogiɗen ko Guinée. Faamon ɗon non haray en alaa naatude ka taariika moƴƴa, kono annden tun leƴƴi, leƴƴi, leƴƴiyaagal kañum kadi woni e waɗude ɗii coup d'Étatji ɗoo. On faamoyay non yeeso men développana moƴƴa avec beaucoup de preuves. Anndon kañum kadi géopolitique no ɓaawo ton. Ko ɗum woni hara ɗee leyɗe tawɗe haray ko dolnuɗe e hoore winndere nden, ɓen kañum kadi no ɓaawo ɗii coup d'Étatji ɗoo, sabu haray no woodi ka tawata eɓe huulani nder ton. Ɗii cartelji ɗoo kañum kadi ko ɗum woni ɓee yeeyooɓe ɓen conndi drogue on a nemmo, ɓee ɗoo kañum kadi no ɓaawo ɗum. Justement, parlant de drogue e ɓee ɗoo fof, leydi Guinée Bissau ndin o coup d'État fokkitunooɗo ɗoo, ko coup d'État goongaajo. On nanii ɗii médiaji fewndo hannde ɗoo wonɗi e waɗude e sikkitaare e ɗum ɗon. Wonɓe wiide parce que haray waɗanaaɗo coup d'État on o yaltitii nden ñannde o yewti, woodaali ka o ŋaasi, nanngaaɓe ɓen kañum kadi nanngaama, ɓe waraama, kanko garde présidentiel makko on ko gooto tun. Faamee haray ko yo on ɓurtu non fellitude moƴƴa. Ɗum ɗoo holli taw piiji ɗiɗi. Go'o goo, fokkitananaaɗo on ɓay o anndi fii mun, no mi wiiri on non, menen tigi hari men humpitike fii o coup d'État, ko woni ko wonno exactement, ko honto o waɗata, honno o waɗirta e ko honde tuma waɗata, ko ɗum ɗoo wonno hari men annda. Wonɓe e yewtudude ɓe an ɓen fof ka privéji e wonɓe ɓen tawde kadi haray mi humpondira e muɗum, ɓe anndi hari mi wowlaniino ɓe fii ɗum ɗoo. Hewtaa mi détailla ɗon parce que hinaa mantorgol. Anndee tun ɗoo ko ko fokkiti ɗoo kon darike woo si darnaama, ko ko fokkiti ɗoo kadi ko honɗum huula. Ko yo coup d'Étatji ɗuuɗu moƴƴa ka sous-région ɗon, haa tawata hannde kadi CEDEAO on waawataa wowlude fii sanction. Si ɗum ɗon non waɗi, haray hannde kadi enen e kon ko wiyetee démocratie, haray itten ɗum ɗon e hakkille meɗen. Sabu ko on marɗo doole hannde kadi jooɗoto e hoore ɓen ɓe tawata alaa doole. Wi'uɗen non leƴƴi leƴƴiyaagal no tawaa e mum. Parce que toujours, tuma waddetee woo yimɓe ɓen kaka leƴƴi leƴƴi ɓaarortee. Kono par exemple, o coup d'État waɗɗo on ɗoo Guinée Bissau, wonɓe ɓe ɓaawo muɗum ko ɓen tawooɓe ɓen, ko ɓe contre kañum Général Embalo, sabu ko tawata kon innaama ko o pullo, maa ɗum neene makko ko pullo, e kon ko tawata kon ko contre, par exemple, enen régime on ka meɗen nun, Alpha Condé. Donc, ɓen ɓe wonno cippirude e muɗum, hiɓe jokki tun e wi'ugol kamɓe koɗo waawataa arde laamoo hoore maɓɓe. Donc, kamɓe ko ɗum ɗon ɓe ɓaariri. Naa kanko dey woni ɓaarorɗo ɗum ɗon o. Ko fokkitanɓe mo ɓen, ko ɗum ɗon woni ko ɓe feliri mo kon. Naa dey wi'ugol o nunɗaa maa o gollataa leydi makko ndin ndi alaa yaarde yeeso. Ko wonɓe e wi'ude wondema janano arataa laamoo hoore meɗen. Faamee taw ɗum ɗon kala ɓen tawɓe ɓen haray no waɗani e ɗiɗi e ɗum ɗon, anndee ɗum ɗon, faamon kadi ko mon e yewde ɗoo kon. Ɗimmel muɗum kadi ɗen anndi Guinée Bissau ko état narco nun, ado kanko o arde. Ko ɗum woni ndin laamateeri ndi tawata ɓen wonɓe e yeeyude conndi no tawaa e nder mayri. En anndi enen tigi Lagine, fewndo Lansana Conté mayno, en yi'i ɗin procès ji wannooɗi yeeso ɗen ɗin ka tawnoo ɗon, avion heewuɗo tew nduggu, conndi bantara arayno tippoo Lagine ɗon, sennditee nder to yawno haa tawi hay ɓiɗɗo kañum, Alla hinno, Lansana Conté on tuma hino tawanoo e muɗum. Awa anndee non Guinée Bissau, c'est encore pire. Parce que cartel ji ɗin wonɓe ittude conndi muɗum itta Afrique, Amérique du Sud, si ɓe arii ko ɗon ɓe tippinirta maa wonde ɓe naadirta ka nder maayo, ɗum ɗon non hannde kadi saakitee yaara ka yaarata o. Goɗɗo non si immike o arii kanko e ɓee ɗoo tawi ɓe alaa nantondirde on commerce maɓɓe ɗon aritike, ɓe immoto ɓe ara ɓe yanana mo. Donc en anndii ɗii ɗoo tun hiɗi yoni fii yo taw justement kañum Général Embalo no waawanoo attaqueede. Watti ɗon non kañum kadi honɗum contexte on, mo tawata on haray c'est non négligeable, kaka tawata on kadi senngo Sénégal on, Casamance ɓe rebelle ɓe wonɓe ɗon ɓen, e makko ɓe alaa waɗude yaadu wooturu ndun. Donc, ɗiɗo fof woni ko hawtondirani mo kanko, watti non kañum kadi Guinée Bissau, kamɓe ko anndiraaɓe coup d'État waɗay ka maɓɓe, ko anndiraaɓe kañum kadi si coup d'État on waɗi, ɓe waray kamɓe président on. Kamɓe na wi'ugol tun, o ittaama ka laamu, hiɗen continuer sifa ko waɗi kon la Guinée, ma sifa ko waɗi kon, par exemple, wano Burkina Faso, ma sifa ko waɗi kon Mali. Na argol hendo mo tun ƴetta joƴƴinoyaɗa. Ko arɓe fii ittugol on tigi ka laamu, itta kañum kadi fittaangu makko. Donc, ɗiɗo fof non welanta goɗɗo fii tawɗo haray ko arɗo hino fondi kanko o sansa ɗin ɗon fof. Général Embalo non, kanko ɗiɗo fof hari ɗi hawtondiran mo, ko ɗum waɗi si ɓe fokkitani mo yanugol e makko. Hawtondiri ɗon non ko mi wi'i on kon, ko nawnaare tawnde ko fokkintinaande daroyagol mayre ko tuma Sénégal henda. Senditee nde yewtere ɗo moƴƴa, parce que mi faala wontirɓe Sénégal ɓen kadi yo ɓe anndu ko honɗum woni kamɓe kadi ko sutaniiɓe. Notre page n'est pas une page guinéenne, tout court. C'est une page qui traite de l'actualité guinéenne, mais qui traite aussi de l'actualité dans la sous-région. Ce qui veut dire que ce qui se passe au Mali nous interpelle, ce qui se passe en Côte d'Ivoire nous interpelle, ce qui se passe en Guinée-Bissau nous interpelle, et ce qui se passe aussi au Sénégal nous interpelle. Pourquoi pas au-delà, parce que nous voulons que cette page-là soit une page qui sensibilise, qui informe et qui donne ces informations sans manipulation. Parce qu'aujourd'hui, de nos jours, les médias sont devenus un instrument de propagande, un instrument de manipulation. Et pour que justement on puisse combattre cette manipulation, qui est devenue aujourd'hui le terrain de prédilection des grandes puissances, des multinationales et des lobbies, c'est pourquoi nous avons cette page pour nous adresser à nos compatriotes guinéens, mais aussi à nos frères ouest, à nos frères africains, parce que notre objectif, c'est d'être panafricain et d'éveiller les consciences dans la mesure du possible. Donc, parlant de ça, justement, hannde no mi wiiri non, ɗiɗo tati non hiɗi tawanoo ton, ko tawata ɗum ɗo tun yonii ko tabintina. Mais puisque non kañum Général Embalo, anndi ton non min e makko min yewtaali haa fewndo hannde ɗo ni. Ko woni information ji ɗi ɓen ƴetti ça et là, ko ɗum woni ƴettiraaɗi ɗo, ƴettiraaɗi ɗo, humpondira e communication ko ne yalte, ko min yo men adoran on taw anndingol on wondema coup d'État on hinaa montaaɗo. Ko woodi tigi o waɗi. Arnooɓe ɓen kadi ɓe arno dans le but fii wargol mo. Kono heureusement, service secret makko on waawi humpitaade anndi, je dirais même welnani ɓe fii yo ɓe immo ɓe ara bannani ɓe. Si no woodi ton aray kon ɓe, kañum gouvernement Guinée-Bissau on ko waɗi kon, ko kon ko tawata ɗon ɓe welnanii ɓe fii no ɓe arira fii yo ɓe sikku wondema si ɓe arii ɓe réussisay. Ɗum ɗon on, il n'y a pas de doute là-dessus, miɗo waawi on haray jonnude on hypothèse ɗo wondema ɓe anndi ɓe yaarayno, ɓe welnani ɓe fii on fii no ɓe waawa hendiraade ɓe. Kono wi'ugol wondema coup on hari préparaaka, ɗum ɗon on, ittee ɗum ɗon e salaaji mooɗon, coup d'État on o préparano tigi fii argol hewta mo ɗon. Si ɓe gaynino ɗon kañum kadi ko Sénégal ɓe yana. Kono no woni ko ɓe waɗiri ɗum ɗo? Ko parce que mi yeetike on ko ɓe faalaa ko e coup d'État ji ɗi yo ɗi ɗuuɗi tellement. Hannde kadi hara si innaama ɗo sanction, o waawataake waɗeede. Parce que si tawi wano par exemple tuma coup d'État waɗi e leydi wo on président ndin leydi ɗon innaama ndi waɗaama exclu e nder conseil de CEDEAO on. Yehi kadi haa innaama ndin leydi ɗon sabu ko ndi woni exclu ndi wonaama hannde kadi ndi sanctionneede. Hannde kadi haray chef d'État ɓe no ɓe woni e ɗuytoraade ton. Hannde kadi yer heddiiɓe ton ɓen si ɓe hulaali wo haray ɓe tawata ɓe waawata waɗde ɗum. Fii non yo waawu yiwde ɗum ɗo tabitana o moƴƴa. O yii rencontre sommet mo CEDEAO waɗi on, mo tawata on ɓe yewtii fii la Guinée, ɓe yewtii fii Mali, ɓe yewtii fii Burkina. Mais est-ce que on wattanii la wondema Burkina sanction ji waɗaaka hoore maɓɓe? C'est pour la simple raison que ɓe faalaaka en, on yi'ay non kañum kadi ka développement ji ɗo ɗi men waɗoyta ɗin ɗo. Ɓe faalaaka yo hannde kadi yo taw hara ɓe heɓay ɓe, ɓe sanctionna ɓe tawata ɓe waawataa yewtude moƴƴum. Je dirais quelque part d'ailleurs, wonɓe waɗde coup d'État ji ɗin ɓe réussisi seeɗa parce que ɓe waawi dillinde CEDEAO on e ko CEDEAO woni e waɗde kon. Hannde kadi hara CEDEAO on hulay hara waawataa dartaade ɓe moƴƴa. Ensuite, so wattanii la, parce que buy lanndike inni fii on ɗum, Mali sanctionnaama, la Guinée sanctionnaama partiellement, Burkina Faso kañum sanctionnaaka few. Réponse on min ni on mo ko simple. Ko faamugol maɓɓe kon ko mi woni e yewtude ɗo wondema goɗɗum no fokkiti, ko tawata si ɓe waaway dartaade ɗum ɗon, ko yo ɓe ɗuytu kon ko ɓe woni e waɗde kon, ɓe recula seeɗa fii yo ɓe waawa faamude no ɓe senndindira guɓe e conndi. Donc faame goɗɗum no fokkiti ka sous-région ɗon, mo tawata jamaa on no duwa findinde moƴƴa, hakkille muɗum ɗe waawa anndude hinaa piiwun sama kala woni ko fokkiti ɗo. Kun fokkiti kun ɗo kañum kadi no mi wiire non ko ɓay tun mi yiɗata wowlugol leƴƴi leƴƴi yaagal ngal, Ko ko fokkiti ɗo, e naa wi'ugol tun dey ko menen kaari meɗen dartaade kaari. Non, c'est pas ça. Ko fokkintinaa kon hino mari origine muɗum on depuis 2017, 2018. Fewndo constat waɗanoo ka sous-région ɗon. Wondema Mali, fuɗɗorɗen taw Nigeria, lanɗo wonɗo ton on wi'a ko pullo. Niger, lanɗo wonnooɗo ton on, on tuma tawi ko pullo. Guinée Bissau, lanɗo arɗo on ton ko pullo. E honto kañum kadi? E fewndo ɓe itti kañum kadi mo Gambie on, lanɗo arɗo ton on kañum kadi Adama Barrow, ɓe inni on ɗon kadi ko pullo. E non, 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 haa tawi hannde kadi hay Sierra Leone vice-président wonɗo on ɗon ko pullo. Donc réunion no waɗa inna hannde kadi ɗum ɗon ko ma arrêté, fii no waawon faamirde seeɗa. Kono non ɗum ɗon arrêtirte wi'a ko ma goɗɗum kadi créoye ko tawata hannde kadi kala ko ɓee ɗoo woni ɗon ko ittetee ɗum. Donc haray président Macky Sall yo faamu moƴƴa e kala ɓen citoyen ɓe men wontirɓe terlen ton, yo ɓe anndu si ɓe réussisino tun no mi wiiri on non Guinée Bissau, hannde kadi ɓe kombinidayno e kañum ɓen tawɓe hara yiɗaa kañum président Macky Sall fii créyugol mouvement ji nder ton, ɓe faamina awa wondema ko contestation, alors que eɗen reeni en fof ko honno tawiri président Macky Sall fewndo no gollude. Mi anndina on ɗum ɗo non, naa mi partisan jo ni l'un ni l'autre. Naa mi partisan jo Macky Sall, naa mi partisan jo Ousmane Sonko. Ko maapinimi ko ko woni e feƴƴude Lagine kon. Ko ɗum ɗon kadi mi haani intéressaade e muɗum. Kono si tawi ko woni e feƴƴude kon sera Lagine kadi no waawi hewtude kadi Lagine, ko maa mi yewta fii mon fii en anndu. Parce que onon wonɓe e ndaarde lam ɓe fewndo ɗo, no woodi ɓe wonɓe Côte d'Ivoire, no woodi ɓe wonɓe Mali, no woodi ɓe wonɓe Burkina, no woodi wonɓe un peu partout wonɓe e ndaarde lam. Et au-delà du continent. Tuma no mi yi'i wonde problème mun si fuɗɗike wano fewndo affaire Ousmane Sonko on fuɗɗinoo ɗo, mi yi'uno yimɓe buy no ara wi'a kañum no supportude Ousmane Sonko parce que ko suka. Faame, naa piyum waɗu kun wo réagisoton e muɗum, naa piyum waɗu kun wo kadi duwa ɗon exprimade e muɗum. Politique, naa yaa ndaaru kon ko tawata no yaltitan ma e kene. Sabu ko ɓuri kon, kon ko yaltiti e kene, naa ɗum woni nder ton, naa ɗum woni ley ton. Mi profita ɗo non, mi interpella ɓe tawɓe ɓen fof nden ñande ɓe relayno information ji. Ɓe inni wondema Général Ambalo nanngaama, woɓɓe inni o barmi, woɓɓe inni o maayi. On anndite say mi wowlan non ɗo, min ni si goɗɗum waɗi, tu n'es pas obligé de t'exprimer. Parce que ko ɓuri kon sa yalti a wowli, tawoyi ko wowloynoɗaa kon ko fenaande, hannde kadi haray a feni. E yii ka fuɗɗoode yewtere meɗen nden ɗo. Ɓay mi wowli fii payku wonkun kun ka nder koloyru. Woodi ɓen yaltuɓe wi'i o maayi, woodi ɓen yaltuɓe wi'i o daɗi. Ko honɗum e mum woodi ko waɗi? Mi anndaa. Ko mi waawata en tun yeetaade, anndee ɗo yo tabitude, t'es pas obligé yaltugol wowla fii mum. Sabu sa yewtii, nafata ma wara ko wowluɗaa kon, goonga no nder ton. Si goonga alaa nder ton, anndu, o yaafoto moƴƴa. So yimɓe retarda e wonde demarugol o direct o, piiji no feƴƴa nder ɗo ɗi tawata, onon on waawataa ɗi faamude. Kono no woodi woɓɓe ndaarooɓe o direct ɗo, mi yewta non ɗum, mi ƴetta o risque ɗo. No woodi arooɓe ndaara o direct, kamɓe aray na direct on ɓe ari ndaarugol. Ko addaaɓe à travers on direct on, kono min ɗum hulɓintaa lan. Ɗo waawi addude, ɗo waawi bugaade ko on ɗon bugaade kon, kono si Allah jaɓi on verra. Woɓɓe no woodi, wonɓe arde ndaara o direct ɗo, tawɓe ko jonnaaɓe goɗɗum ko bugotoo e alɗe toola. Min non toola. Wakkile moƴƴa de kon ko wonɗon e waɗde ɗon. Bugo ɗon huulon non moƴƴa, hara ɗon anndi so on bugike na e woopu de. Sabu si woopi, tournoyi yiltitoyke, yiltitoyke e mooɗon on jaloyta. Ko ɗum ɗon tun mi waawata on yeetaade. Ɗum ɗo haray c'était juste entre parenthèses. Donc no mi wiiri non, ɓe tawɓe haray no waɗde expression ji yewta par rapport e kon ko feƴƴi ɗon inna ɗum ɗo heɓi mo, ɗum ɗo heɓi mo, finalement ka wonoyta ɗon kiikiiɗe. Amin ya Allah, ko wonoyta ɗon kiikiiɗe. Ɓurɓe maɓɓe ɓen hari ɓe wonti fenuɓe. Est-ce que hari ɓe annino fii fenugol? O'o we. Est-ce que ɓe vérifie kon ko yewta ɗon si ɓe yewti? O'o we. Kono ɓay tun ɓe gollitiraali kon ko innetee ɗon devoir de réserve et de retenue, si information waɗi, so ndaari journaliste ɓe, ɓe mari ko ɓe innata conditionnel. Wondema no waawi wonde waɗi. Inna ɗum conditionnel. Si tawi non goɗɗum a fellita, haray gollir conditionnel on. En si tawi ko ma wowla. Si na ɗum ko ɓuri welde fii kon, hay si a yewtaali fii muɗum. Sabu si tawi a yewtaali fii muɗum, tuma tabitan ma wo on tuma sa yewtoyi ko kon ko woni haqiiqa woni ko yaltata. Ha ɗum ɗon ko entre parenthèse mi wonno jonnude. Tan on nanga en ɗo jooni, ko mi wata yewde kon ɗon, mi yiltito encore. E kon ko mi wi'i en ɗon, wondema coup d'État on Guinée-Bissau ko coup d'État goongaajo, na inventaaɗo. Si ɓe réussissono e makko ɗon kadi, haray en innu au revoir stabilité on dans la sous-région. Parce que si iwino ɗon hannde kadi, ɓe fof jonniray, accen hakke. Ko ɓe fof jonnindirayno juuɗe, ɓe yaha ɓe hewtanoya hannde kadi Sénégal. Accéléré ɗo, parce que hannde ɓe wonɓe ɗo eɓe ɗuuɗi. Aren e toɓɓere ɗimmere nden. Ka yewtere meɗen ɗo, manipulation. Voilà, manipulation des médias on ɗo, mi yeggitude terlen ɗon. Ok, woɓɓe ini ɗo, France 24 a confirmé la mort du petit. C'est vraiment dommage. Haray no yurmi ha si tawi France 24 a confirmé ɗum ɗon, ko piyun haray ça me peine beaucoup. Je suis très ému andugol ɗum ɗon, si tawi woni confirmama. Mais haray no yurmi moƴƴa non sabu yiwgol mbaadi kun paykun ka ko wonno ka nder ngayka ɗon. E yiwgol effort waɗa ɗon ɗon haray no fotuno ka tawata hara paykun kun hara kun hettotono ɗon kun yalta. Fof e muɗum haray yo Allah hino mo yaafo si tawi ko non woni. Donc, no mi wiiri non, wattani yila moƴƴa, médiaji hiɗen jogii Lagine ɗon, particulièrement tawɗi ko médiaji manipuléji, médiaji tawoji. Déjà en anndi mi yewti non ɗo min ni CNRD on, débauchi woɓɓe, ƴetti ɓen ɓe tawata haray no gollidude e muɗum ka kene. Kono eno ton kañum kadi ɓen wonɓe e wiide wondema wonde wonɓe tawde hara hina e kene, ɓe woni e gollidude e laamu ngun CNRD on, kono haray ɓe gollidude e CNRD on. De toutes les façons, hay si waɗal débat on par rapport e paykun kun ɗon jooni no woniri wo, on fera ça après. Are non jooni e toɓɓere immere nden, nde tawata nden haray ko nden fermeture frontière ji ɗin. Ka fermeture frontière ji ɗin ɗo Mali, e kon ko tawata haray ambassadeur France on wonɗo Mali on haray ɓe jonnimo hari 72 heures. Haray ko hanuɗen faamude ɗo, innama frontière ji ɗin fermama, kono en yii juste après ka on communiqué yalti ɗon, Lagine kañum déjà yalti inni kamɓe ɓay tun ɓe concertano ka fii ɗum ɗon, Lagine kañum wi fermata frontière ji ɗin. Donc ande Mali, sengo Lagine on déjà ɗum ɗon hino udditi. Nani hari ɗo yeetaade on kañum kadi sanction ji ɗin ko honɗum waɗi hara Burkina Faso sanctionnaaka, ko kon ko tawata si Burkina Faso sanctionnaama jooni, Burkina Faso kañum no waawi wiide awa frontière ji ɗin, kamɓe hiɓe udditude ɗi ɗon fii yo taw goɗɗum si naatanay Mali ara rewriray Burkina Faso ɗon. Est-ce que non Burkina Faso hino mari accès à la mer? Est-ce que Burkina Faso hino mari, hino yuɓɓondiri e maayo ngon? O way Burkina Faso yuɓɓindira e maayo ngon. Kono sabande makko tawata Côte d'Ivoire kon e Burkina Faso hino mari frontière. Ɓen tawɓe ɓen fof hino e nder Côte d'Ivoire on ɗon. Déjà mi précise ɗo wondema Côte d'Ivoire fewndo ni kam woni e na ndiyan. Hina landagol wo fii ndiyan ɗum ɗo woni e wadde goɗɗo mi wi ɗo buvez de l'eau. C'est pas de l'eau. Miɗo andi ko moni on e yewtude fii muɗum ko. Ko woni e wadde kon, c'est pas un chat à la gorge. Mais acciten ɗum ɗon tun, on verra ça après. Côte d'Ivoire, sen aru ka géographie. Côte d'Ivoire fewndo ni information men heɓidi on wonɓe ɓen ka frontière ko wondema otooje no naatude ka frontière entre Côte d'Ivoire e Mali. Tawɓe ɓen haray, woɓɓe ɓen ko jogiiɓe bus je ɗen, woɓɓe ko jogiiɓe camion ji. En yii kadi information yaltuɗo wondema banana lokoji fokkitunooɗi haray Mali ton ɗi boni sabu ɗum ɗon pression no waɗeede e hoore gouvernement Côte d'Ivoire on. Hay si on pression waɗaaka e hoore Côte d'Ivoire, kon ko mi woni e wowlande on ɗon, gouvernement Côte d'Ivoire on, monsieur Alassane Dramane Ouattara, waɗu tun par solidarité wi'ugol ngol wondema hino sanctionnude, hino tawa e ɗin sanction ji wonɗi e waɗde. Ɗum ɗo non mi wowla ɗum kañum kadi en toute ouverture. Wondema monsieur Ouattara wonu tun wondema hino tawda e sanction ji wonaaɗi e waɗeede ɗin hoore Mali e Lagine. Mais en réalité, na wondema kañum monsieur Ouattara no tawti. Ko ɗum waɗi si on ndaari fewndo frontière entre Mali e Côte d'Ivoire on, otooje no naatude en clandestinité. Ɗe naatude parce que hiɓe permata en dessous wondema hiɓe naatu ɗon. Ko humpitagol non ɗum ɗon fof wi'a jooni non, awa yo accite hara kañum Burkina Faso kañum sanctionnaaka fii au moins wota ɓe rompu dialogue on kamɓe Burkina Faso, ɓe permeta ɓe kamɓe yo ɗum ɗon wonu awa kun laawun ɗon kun tawata hara si ɓe fermi ɗi fof hannde kadi hara e débordement waɗay ton. No metti fii on faamu ko non yiyay jooni on anndu e yeeso ko mi woni e wowlude ko. Mauritanie kañum kadi otooje hino naatirde terlen ɗon hiɓe udditani ɓe rentrée. Bon, ɗen anndi non Mauritanie kañum hino mari accès à la mer. Si iwi ɗon on Niger, parce que en wowlay woni fii ɗin frontière ji ɗi tawata ɗin haray Mali no mari ɗi e muɗum. Niger ko pays enclavé. E puisque non Niger ko pays enclavé, haray hannde kadi ko heddoriiɓe, ko Sénégal, ko Lagine. Faamon ɗon non hannde kadi non Sénégal, Si tawii tun Mali, déstabilisation waawi waɗde Guinée-Bissau, waawi waɗde kadi Sénégal, donc haray kamɓe ɗon on, alaa hannde kadi ko ɓe hulata. Faamon ɗon non iwtirɓe ɓaawo Mali ɓen fewndo hino ƴuynude ɓe e waɗugol ɗum ɗo. Ko tawɓe ɓe décidi, ɓe récupéra sous-région on ɗon. E hoore non ko ɓe récupérata sous-région on ɗon, ɓay fokkitande maɓɓe nden Wagner ko woni e naatude, ko woni e fuɗɗorde ko Mali. Ko e taw Mali hino mari ɗin calɗi ɗi tawata ɓe waaway saakitaade e sous-région on ɗon. Aren non jooni e expulsion kañum ambassadeur on. Faamen ɗo piiji tati e expulsion ambassadeur France on, kon ɗum waɗi haa o expulsa du Mali. Ambassadeur français on wonɗo Mali, hari o convocanooma taw déjà à un moment donné o wanno, gouvernement français on wanno communication mo tawata on communication maɓɓe ɗon, gouvernement de transition malien on appréciano mo. Kamɓe kadi non en guise de représailles ɓe convoquno ambassadeur France on pour entretien, ɓe yeeti mo wondema nde yewtere waɗnde ɗo ɓe yiɗaali nde. Donc annde na hannde o fokkitano haray raɗegol. Woni fewndo on tuma ɓay hari Mali gaynaali heɓude ɗaɗi moƴƴa, gaynaali irude ɗaɗi moƴƴa, ɓe waɗaano réaction njano. On tuma ɓe innano expulsion, parce que hari ɓe gaynaali hoolaade moƴƴa, ɓe gaynaali hari irude ɗaɗi. Ça c'est un, haana faameede. Deuxième des choses ko haana faameede, Mali ka woni e dartaade hannde ɗo ni France. Fewndo ambassadeur jo Mali wonnooɗo France on, en 2020, mi sikki ko terlen février, si na mi fayu terlen 27 février 2020, ambassadeur Mali on wonnooɗo on France, inneteeɗo Toumani Djimé Diallo, mi sikki ko non o wiyetee. O waɗuno déclaration mo o kondani France, sabu ɗum ɗon France nodduno Mali, yeeti Mali yo ɓe rapperu on ambassadeur jo maɓɓe ɗon. Donc fewndo ka wonɗe yewtude ɗo ni, parce que woodi woɓɓe wi'uɓe awa jooni si tawi awa ambassadeur jo France on Mali raɗaama, yo France kañum kadi raɗo ambassadeur Mali wonɗo France on. Ko anngal anndugol histoire on. Parce que gibi 2020, Mali alaa ambassadeur France. No mi wiiri on non février fewndo o ambassadeur jo Yetti Jallojo ɗo, weli mi haɓay tawi ko Yetti Jallojo, mi kirɗinay tu woni. Fewndo o raɗano, fewndo innano o, fewndo ɓe nodduno Mali, ɓe inni rappelé ambassadeur muɗum on. Mali respectuno on tuma on injonction ɗon. Ɓe rappeli ambassadeur maɓɓe on, ɓe noomi goɗɗo goo, wi'eteeɗo Issa Konfura. Issa Konfura wi'etee. Mais ɓay ɓe noomi mo, ɗen anndi no woodi kon ko innetee système d'accréditation, c'est-à-dire pays no waawi proposude inna ko ɗo men woni e naɓande on comme ambassadeur. Kono tant que leydi ka o fokkiti ɗon jaɓaali mo, haray o wonaali ambassadeur. Ko ɗum ɓe innata accréditation. Donc, on ambassadeur jo noomanooɗo ɗon, ɓe jaɓaano mo. Ɓay non ɓe jaɓaali mo ton, fii honɗum hanno o incident waɗɗo ɗo waɗa nun on tuma? Fii honɗum Mali jaɓanno on tuma rappelugol ambassadeur muɗum on, inni noomitugol goɗɗo, France ronki mo jaɓugol? Fii honɗum ka ɓe nodduno ambassadeur jo France on on tuma, ko entretien ɓe waɗuno e makko, ɓe expulsano mo on tuma? Faame moƴƴa jamaa wondema o problème wonɗo e waɗde ɗo ko problème neeɓunooɗo. Mais puisque Mali hari heɓaali on tuma assurance, goɗɗo iwtiraali ɓaawo maɓɓe, wonnooɗo ɓe e wallude ƴuyna ɓe, hari ko gabo e nder mboodo ɓe wonno e waɗde, hari ko négociation ɓe wonno waɗde jusque là. Kay ɓe yawnoo non haa ɓe ndaari, ɓe anndi hii programme waɗaaɗo on 2018, 2019. Ɓe heɓii iwtiroowo ɓaawo wallitooɓe, si ɓe fokkintini non ko ko fokkiti hannde ɗo ka tawata, si jamaa on ardinaali hakkille, région on fof o déstabilisoto. Ko ko mon e yewde ɗo non, si on faalaa on yaha e vérifier on dans les livres, dans les coupures d'information, fii yo waaw faamude moƴƴa. Fewndo kam woni e waɗde o direct ɗo, Mali alaa ambassadeur jo, ɓe mari non goɗɗo wonɗo jouer on rôle d'intérim ɗon. Tawɗo on ko ministre conseiller à Paris, mo tawata ko Mali noomi mo, kono ɗo woni e évacuer fewndo ɗo dossier ji kala ko tawata ɓen Malien ɓe, si ɓe hatonjini e kaydiiri ma ɓe hatonjini kon ko wiyetee relation diplomatique entre Mali e kañum France. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗorani on ɗum ɗo, ko fii on faamu moƴƴa, Mali fewndo hannde ɗo so yii tappi ɓernde nden ko parce que ɓe anndi ɓe mari koy corfoy koy ɓe waata rewde e muɗum, ɓe anndi kadi ɓe heɓi goɗɗo iwtirɗo ɓaawo fii wallitagol ɓe. Donc faame moƴƴa nden no nannge wiyeede ɗo guerre Mali on ko guerre contre djihadiste, na forcément ko guerre tawɗo contre djihadiste. Ko honɗum taw woni addi instabilité on senngo Nord Mali on? Ko kon ko tawata leƴƴi no jooɗii ton, ɗi tawata leƴƴi goo jaɓaali ɓe acceptude comme Malien ɓe. Si en ndaari wano Touareg ɓe ɓen, Sen ndaari wano Berberɓe wontirɓe ton ɓen, sen ndaari wano Fulɓe wontirɓe ton ɓen, e buy. Tawooɓe senngo nord on, frontière avec l'Algérie, frontière avec Mauritanie, ɓen non ko ɗii paysji ɗoo ɗiɗi ɓuri wonde gollidude e muɗum. Faamee ɗoo non ka suite ka mi woni e wiide ɗon isolement Mali on, Mali isolaaki, parce que côté nord on, Algérien ɓe ɓen, so on nani hay premier ministre malien on, o inneteeɗo ko honno moodi ko honno Koukala Maïga, ko nani ko wi ko wondema ñande ɓe wanno meeting maɓɓe on Mali, o yewtuno o sali gouvernement algérien on. En réalité, na fii maɓɓe o saliyani ɗum ɗon. Ko kon ko tawata côté Mali on nord on, kamɓe han jooni ɓe waawi naadirde puuji côté Algérie on, wontirɓe côté nord-est on, kañum kadi no waawi nord-ouest on, no waawi toujours naadirde piiji à partir de la Mauritanie. Ko ko mi woni on no yewtude ɗo, naargol tun jooɗo hottogo mi woni on e wowlande, ko information ji ɗi men hendi wonɓe sur place, enfin, ɗi men hendi taw, men vérifie ɗi kañum kadi auprès de personnes wonɓe sur place, ɓen ɗon kañum kadi non confirmani men ko ko mi woni on yeetaade ɗo. Donc, hannde fewndo ɗo Mali, ko senngo Lagine e Sénégal tun woni réellement no fermi. Côté Côte d'Ivoire on no naateede seeɗa seeɗa. Côté Burkina wonɓe e rewrirde Burkina ton hara ko Côte d'Ivoire ɓe iwri ɓe naadirde ɗon seeɗa. Côté Niger on en wii ko pays continental, donc kamɓe ɓe alaa accès à la mer, alaa naatirde ɗon. Niger no naatirde seeɗa, Mauritanie no naatirde seeɗa. Ko mon e wolde ɗo kon non ɗo waawi yaade vérifier o. O yiyay kadi médiaji no yaltinoya, balɗe si hewtoyi ɗo, voilà, ko Suwel Maïga, ko Sugel Maïga, voilà. Ko Sugel Kukala Maïga, voilà, ko ɗum woni innde makko nden. Bref, haray tellen ɗon ko haanuɗen retinude e kun partie won ɗon, fii wata vidéo meɗen on juutu pandi. Wondema sous-région on déstabilisation fokkituɗo ɗon on si ardinaaka hakkil, population on faama moƴƴa, wiyay non fii on ɗo mi yewtiri on ɗum ɗo tuma mi ara mi yewtiri point CNT on, o waaway faamude moƴƴa ko on ɗum woni ko fokkiti. Aren non jooni, bon, fewndo ɗo wi'uɗen ko ministre conseiller jo woni ko nooma France to wi'eteeɗo Abdallah Ag Ama. Ko woni fewndo ɗo woni assurude intérim on woni e waɗde évacuer courant, ɗum ma dossier ji courant ji ɗin entre Mali e kañum France. Aren non jooni e toɓɓere tammere nden, tawoore nden ko fii o ko innaa ɗo grâce présidentielle waɗaaɗo. No gasa ɓuyɓe e mooɗon ɓen wonɓe ndaarde ɓen saakite non yewtere nde moƴƴa o partie ɗo, fii o waawa faamude moƴƴa ko honɗum, parce que ɗum ɗo fof ari ko wonno ɗen yewtude ko sous-région, en alaa yewtude hari ko woni Lagine ko eɗen fuɗɗaade non jooni ka Guinéen o. Mais fii o waawa faamude moƴƴa ka Guinéen on, hari ko maa yahen taw fuɗɗoyɗen ka fuɗɗiɗen to aren hewtude ɗo, fii o waawa senndindirde guɓe e conndi. Mi faala non yo on écoutu ɗo taw audio mo musiɓɓe meɗen addani en ɗo. Ɗi ɗuuɗi ɗo moƴƴa wano paykungoyno ɗo suka wi'eteeɗo Wayne wi'eteeɗo on, accon hakke, Saf Wayne, Saf Wayne, no gasa haray ko Safwano wi'etee. O addano men message le 21 février 2020. Donc, ko ɗum woni à peu près un an gibi o addani men on message ɗon. Mi faalete haray yo on écoutu mo ɗo. Miɗo tori non Allah e taw on nana e moƴƴa ko moni e wowlude ɗo kon. Jentite ɗo ko yikko. Ko an tun mi waɗo vidéo mo 40 minutes, 1 heure de temps, tawa so waɗi ɗum fof ɓatta hette, lanna kadi hettite. On tiya ɓatta hettagol sono haalaaji ma ɗin ko ganndal wonande eɗa yelana du'a an e ɓe wonduɗaa ɓe fof. Yo Allah hokku on ɓutte newe. Est-ce que no nanaade moƴƴa? Kay follen ngal polgal ngal jokkuɗen kono miɗa tora ya wolu. Miɗa tora ya wolu. Min tindintaama ko wola, meɗen anndi ko wolata kon no wondi e haqiiqa. Ɗum ka meɗen tindinama eɗa wola, eɗa anndi ko wolete. A waray de meɗen torima ya wolu. Wonande kadi hettiiɗo ma, meɗen tori nanugol hito ma. Ko wolata ko min wolata ko ɗum wolirta, eɗa anndi ko wolata an e wondiɓɓe ma ɓen. Meɗen torani ma tan kala ka wontirɗa an e wondiɓɓe ma ɓen. Amin ya Allah. Mi wi'i on o message ɗo ko adda ɗo le 21, mi sikki février. Acce mi darta moƴƴa date on, parce que mi sikki mi noti ɗo date on nokku goo. Ko le 21 janvier plutôt, le 21 janvier 2020, 2020, 21 plutôt, o message ɗo woni ko mi addanama. Donc woni plus d'un an gibi o message ɗo, o suka addani men. Par rapport e ko mi woni e yewtude ɗo, c'est pas pour rien, parce que o wowluno inni yo men yewtu fii AOB. Yo men yeltu fii AOB no hettore. Mi jentite ɗo wi'eteeɓe Adama Diallo no addani men ɗo message par rapport e ko tawata haray mi ƴurɓinanay on ɗo jooni. Si aren non e ko mi wi'unoo ɲande goo ɗoo wondema conseiller ɓe CNT ɓen ko honno ɓe ƴettiraa, ɓe woondirno tawo, ɓe lanndotono ɓe e yewtere, jentiton ɗoo non goɗɗo e militaire ɓe ɓen prestation de serment mo waɗunoo ka ɓe waɗi ɗon allégeance, jentitoɗon ko yewti kon, faamon non ɓe recrutaaɓe ka CNT ɗoo ko honɓe woni maɓɓe. Jentito taw kono nde yewtere ɗoo. Concernant e ko yewtoton men kon toujours fii telemma ka wata goɗɗo, ko wata goɗɗo jaɓu buganeede ƴi'al o ŋoɲoo ngal ƴi'al o acca teewu mun. Min ko mi yi'i kon haa jooni jamaa on, jamaa on ɓuytike e mun seeɗa, kono haa jooni hakkille jamaa on no ton. Parce que pigge ɓurɗe ɗuuɗude ɗen ko Alpha Condé waɗaynoo kon, ko sugu ɗin piiji o waɗaynoo. Ɓee ɗoo kadi non ko ɗin piiji ɓe jokki. Parce que mi yi'i ɗoo e Gracie, ɗoo Jean Guilavogui e awooɓe. Maintenant problème CNT on no imposé. Jamaa on itta jooni hakkille mun ɗen ɗaa, ɓe waɗa e ɗun ɗaa. UFDG si ɓe faljii haa ɓe waɗii ko wi'uɗon ɓe wota ɓe waɗ ɗoo, min on haray ko mi yi'i kon haray joye on lanni ka hakkille an. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ok. Piiji ɗiɗi ɓee ɗoo yewti e nder audio maɓɓe ɗoo. Hiɗon annditi mi yewtii non ɗoo e yi'i hannde session inaugurale waɗɗo. Annden taw ɗoo en arde ɗoo parce que wi'i ko piiji ɗiɗi. Himo yewti ɗoo fii CNT on, mo yewti fii o libération on. Faamen non o libération waɗɗo ɗoo ko o duwanoo waɗde ko décembre 2021. Précisément le 31 décembre, ɗum on ay ga décret on ari o signanooma. Depuis le 27 décembre, décret on o signa. Mo duwanoo publiede le 31 décembre au plus tard. Ɗen anndi pays-ji ɗin hiɗi anndira tawgol nde no hitaande lannude ɓe waɗay grâce présidentielle. Jooni non ɗoo min mi alaa naatude min e débat innugol ngol est-ce que ko gouvernement légitime kaa ko illégitime woni ko waɗi o grâce ɗoo. Sa na ɗon woni propos an on, na ɗon kadi woni min inquiétude an on. Inquiétude an on ko ko tawata ɗon, Alpha Condé kanko tigi o waɗaniino grâce présidentielle Fatou Badiar, par exemple. O waɗaniino kañum kadi ko ɓe innata kon, ɗen anndi ko amnistie kañum e grâce. Grâce si waɗaama e goɗɗo, haray tabitii wondema hihi o bonnuno haa gasi, jooni non o yaafee. Amnistie on non si waɗaama ɗum ɗon, haray ɓe effacer woni few. Ɗon anndi non mi yewtuno on e saa'i mi inni, Monsieur Bah Oury, ɓe sitano e on coup d'état ɗon. Mais fii yo Alpha Condé waawu tiirude ɓe, adda ɓe Lagine, gollina ɓe ko o faalanoo kon, na amnistie o waɗannoo ɓe, ko grâce o waɗannoo ɓe. On grâce, no gasa e nder wonɓe e ndaarude men ɗo, o waaway en yaltinayde numéro ma article on grâce ɗon. Hannde ɗo, Monsieur Bah Oury no waawi en nanngitireede kon ko waɗunoo on tuma, kono waawataake sokireede fii kon ko waɗunoo ɗon. C'est-à-dire ka dossier maɓɓe, si naara ɓe yaw ɓe lanndi hannde kadi yo effacer few casier judiciaire maɓɓe on, no tawa nder to wonde maɓɓe tawaama ko ɓe impliqué e tentative de coup d'état. Kañum Monsieur Bah Oury. Madame Fatou Badiar, pareil, kamɓe kadi pour des questions de santé, Alpha Condé gracie no ɓe yaltini ɓe. Jooni non innaama cerveau on coup d'état on tuma ko kañum Monsieur Bah Oury, ko ɗum wi'aa. Hannde ko yewta e moƴƴa fii coup d'état ji. Wi'ano on tuma hay e sitano on wi'eteeɗo Jallo Sadakaaji. Ɗum ɗon fof wowlano. Jallo Sadakaaji no jinndude Lagine ton. Monsieur Bah Oury no jinndude Lagine ton. Donc logique on hari voudrait que surtout Cour suprême on kaasino décision wi'uɗo on wondema ɓee ɗoo ɓe condamnaama. Normalement, gibi Alpha Condé ɓe duwanno acciteede. Fii on faamu taw haa honto, hay si kon ko mi woni on e wowlande ɗoo fii le 27 on, ado le 27 décembre taw ɓee ɗoo ko duwanooɓe acciteede. Kono ɓay CNRD on ka ari ka laamu ɲande ɓe wanno libération prisonnier politique ɓe ɓen, ko ɗon innde maɓɓe duwanoo tawneede. Kono innde maɓɓe tawnaaka nden ɲande, parce que CNRD on, on tuma hari na calcul politique wonno waɗde, ko woni ko jurisprudence ɓe wonno waɗde, parce que no mi wiiri on non, ko coup waɗaa, kono na coup d'état forcément waɗaa, ko coup contre le peuple woni ko waɗaa. On faamoyay non yeeso. Alpha Condé ɓay ko kanko wonno tiirude fiselji ɗin, jaɓanooka kala wi'eteeɓe sooriiɓe yo accire on, yo accite on tuma. Faamon non, na ɓee ɗoo tun koy woni sooriiɓe wonnooɓe nder ton, wano kañum AOB ɗoo. Coup d'état waɗuno, wi'ano coup d'état waɗi décembre 2, ma honno, octobre 2020, Ɗen anndi coup d'État waɗuno avant élection ji ɗin, waɗnooɗo ɓe inni ko Kindiya, o fokkitino ɓe inni mo tentative de coup d'État. Sooriiɓe nanngano on tuma, hiɓe naɓaa ɓe sokaa fewndo ɗoo ni Soronkoni, woɓɓe no sokaa Sigiri, woɓɓe no sokaa Kindiya. Ɓen sooriiɓe ɗon fow tabitaali wondema ko coup d'État tigi ɓe wonno waɗde. Hay si ko coup d'État ɓe wonno waɗde, finalement arɓe ɓen ka laamu, kañum tigi ko coup d'État waɗi si jooɗi. Donc la logique voudrait que si tawii CNRD on arii ka laamu, ko yo yaltinor ɓee ɗoo kañum kadi. Parce que ko ko ɓen ɗon nanngiraa kon, kamɓe ɓe ari ɓe waɗi ɓe réussisi. Donc en faami, wano commandant Mamadou Alpha, ko colonel Mamadou Alpha, ko commandant Mamadou Alpha, kanko tigi ɗoo ni problème mo tuumiraa on o sokira, ko problème mbuuɗi, naa ƴiiƴan o hibbi, ko mbuuɗi woni ko innaa himo wujji. Donc en réalité, si tawii ɓe ɓe crime de sang ɗaa waawaama accitaade, oɗa tawɗo on kañum ko crime économique o waɗi mo haanuno acciteede. Mais toujours ko compte-goutte. On nanii oɗo ko wi'i en kon. Ko ƴi'al wonaɗen buganeede, ŋoñoɗen ngal ƴi'al ɗon acciten teewu ngun. Aren non jooni e ko honɗum hanno ɓe libéré mois de décembre. Ɓay Alpha Condé jooni en anndi o yalti ka leydi. Mais ado nun Alpha Condé yaltude ka leydi Lagine, hari ko kanko wonno e desudude ko hombo accitete, ko hombo accitetaake. Faamon taw on preuve ɗon moƴƴa no mi wi'iri on non desuuji ɗin. E puisque non hari o accordanaali ɓeeɗa yo ɓe yaltine, ɓe waawitanoke yaltineede décembre, ɓe waawitanoke yaltineede fewndo ka grâce on waɗano, fewndo ka tawno CNRD ari ka laamu on. Un. Mois de décembre hanno kadi ɓe yaltine ko parce que déjà ɓe gayni reconstitude RPG on, l'aile dure e nder système on, na RPG tun. Wonɓe ɓen ka PIP, wonɓe ɓen ka RPG, e wonɓe ɓen kadi ka opposition, y compris woɓɓe goo ka système tawɓe ko UFDG ɓe woni. Woɓɓe non innay ko accusation grave mi woni e waɗde ɗo. Toola na hawjoowo. Nde miɗo jooɗoo ka ɗerol ɗo mi yewta on goɗɗum, haray ko gootal e piiji ɗiɗi. Mi yehi haa min tefi tabitanii min luttike hendagol preuve ji ɗin si min wowla. Mais meɗen anndi min henduto ɗi. Ma min yehi haa min jooɗike hoore preuve ji ɗin hiɗi juuɗe amen ɗo si min wowla. Donc faame système won ɗon fewndo ɗo. Jeyaaɓe e UFDG, jeyaaɓe e UFR, jeyaaɓe e parti politique de l'opposition ji ɗin no e nder o système waɗuɗo o coup d'État ɗo ɓay waɗaama. Jeyaaɓe e ɗii ɗo partiji ɗi mi wowli no deya no tawa nder ton. Système on taw mo Alpha Condé ari tawi on jeyanooɓe e tan PIP, jeyanooɓe e tan gibi hay e ado PIP. Tawɓe hannde ɓe nawyi ɓen hino tawa e ɓen ɓe Alpha Condé gollidi e muɗum. Mi wowlataa fii maɓɓe mi juutina parce que vidéo on juutay tun. Ko ɓee ɗoo fow hawtondiri non hannde kadi ɓay gaynii non irude ɗaɗi. Aroy innoy Colonel Laay Mamadi wondema a waawataa accitude ɓee ɗoo fewndo ɗoo, parce que eɗa anndi ko fokkintinɗen kon. Tuma jamaa on fuɗɗoy yaltoyde kon, partage moƴƴa o parti ɗoo. Jamaa maaɗa on nde no yaltoya contestoya ma, ko yen bonnu piiwun gootun, accen moƴƴoy koy fii ñande bonnoyɗen yen waawu gollitiroyde ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon wonnoo ko en yewtanoo on tuma. Hiɗen anndi mi yeetike on, kañum debbo ministre jo on, Sumaajo on, Maître Suma, no tawa e ɗin waɗɗi haa o itta. Si ɗon faalaa non yiltitee ndaaron. Colonel Laay Mamadi wanno tournée ñande goo, mo immino ari ka RTG, o yiidi e gollooɓe ɓen ka RTG. Mais o immi kadi o yehi ka affaire étrangère, won ɗon takko ka RTG, o yawno kadi, o yaadi kañum kadi e debbo ministre jo on, Maître Yari. Nden ñande si ɗon maanditi, ɓe waɗiduno vidéo o inni wondema himo jonni soutien CNRD on fow e kañum on debbo ɗon. Miɗo tawano e ɓen yiwnooɓe on discours makko ɗon nden ñande wi'i, c'est parce que debbo on fokkitanii ɗen yoora ko'eɓe, tawooɓe haray système on hino tiiɗi ɓuri mo, donc o waawataa ɓe yahande. Min nden ñande Colonel Laay Mamadi waɗi acte noble et acte courageux yawgol jonna mo assurance wondema qu'elle bénéficie de leur soutien. Mais c'est sans savoir que wondema système on était plus fort. Nden ñande ɓay Colonel Laay Mamadi seedi e on debbo ɗon, janngo muɗum ɓe waɗoyno rencontre, ɓe yeeti mo, ɓe inni so faalaaka laamu makko ngu yo ngu écourté, yo wallin ɗum non. Parce que kon ɗum debbo on kañum faalano. Kanko ko crime de sang on o wonno hikkinde yeeso e dossier 28 septembre on. Kanko na crime économique ji ɗin kanko himmi mo, kañum debbo on Maître Yari. Garde so itta ɗon. Donc faame kun parti un ɗo, Kanko debbo on hari no tawanoo e ɗin ɗi o lanndii wonndema yo ɓee ɗoo accite. Peut-être non debbo on aroya e fennoyan mi, mais en attendant yo yaltu ara o fennoya men ko woni ɗoo, mi lansi défi on ɗoo. Wonndema kanko debbo on, ministre jon, si tawii yo yaltu o yeeto jama on, kon ɗum wannoo bisbi on entre makko e CNRD on haa o décidi o démissionné. Onon ko yi'uɗon ko courrier makko gooto. Nanuɗo yewtere makko gooto, ka o wi'uɗon wonndema membre ɓe gouvernement ɓen, hiɓe duwa waɗde déclaration de bien. Onon ko ɗum ɗon yi'uɗon, jannguɗon. O courrier kadi mo yi'uɗon mo o naɓani kañum colonel Ammara, o inni colonel Ammara na kañum duwa nodditude magistrat ɓe ɓen. Ko ɗum ɗon kadi yi'uɗon, kono coup de fil ji ɗi ɓe naɓidi ɗin, mi précisa ɗoo no min e debbo on men yewtaali. Ko wonɓe ka nder système nder to woni adde, parce que ko ɗum woni e précisirde ɗum ɗoo, ko wota ɓe sikku ko kañum debbo on woni ko rewi e amen fii waɗugol communication. Min e debbo on men yewtaali. Miɗo anndi non debbo on, kañum maître Yaari. Miɗo jogii kadi numéro kañum maître Yaari. Mi essayi kadi naatugol en contact min e maître Yaari. Ɗum ɗon mi wowlay, mi fenata. Parce que janngo e janngo wota capture d'écran ji yaltoy, échange mo mi waɗidi on, ɓe inna toola fenanii men. Miɗo jogii numéro maître Yaari on. Mi noddi maître Yaari, maître Yaari ƴettaali, mi winndani maître Yaari fii yo anndu ko min woni ko woni mo e contactude. Ɓay o anndoy ko min, o répondoy mi message wonɗo très simple, très court, wondema himo yalti pet, pour le moment, elle décide de ne pas parler aux médias et que les gens doivent l'accepter. Ko ɗum wonno message ko waddi kon. Mais puisque équipe Tola on hinaa wonɗo concerné on to wata contactude, meɗen mari kañum kadi laawi goo ɗi men rewra ton fii humpitagol. Ko ɗum waɗi si mi inni, si tawi ko mi woni e yewde ɗo kon naa goonga, yo kañum debbo on maître Yaari yo yaltu o wi'a hinaa goonga, wondema o waɗaano suggestion yo ɓe accitu AOB, yo ɓe accitu Jean Guilavogui, yo ɓe waɗan ɓe grâce en fin d'année. Yo yaltu o démentisa wondema o wi'aano kanko priorité makko on ko crime de sang ji ɗin. Haray yo yaltu kañum maître Yaari suɓa o wi'a wondema naa ɗum woni ko waddi ɓe. O wowla non ko waddi mo kon e CNRD o. Haray mi lansi on ɗon défi. Mi lansa kadi défi CNRD o. Mi waɗa ɗo non pause ngokkunni. On annditi e saa'i mi lansuno ɗo défi e CNRD. Min ni si ɓe wowlaali hôpital mo Alpha Condé yehi ñawndagol on e muɗum, ɓe yaltinana en bilan santé ko yehi o waɗoyi kon. Miɗo jonni ɓe ari 3 semaines. Si tawi ɗin 3 semaines je min ni si ɗi timmi, mi hollay ko mbuuɗi o yahani ton. Mi wowla innde banque on mo yehi e mum on, yaltina hay e numéro compte bancaire mo yehi e muɗum. On n'est pas passé à l'action. Fii on ɗum, on yii o article mo Jeune Afrique publie, ka ɓe wowli innde hôpital mo Alpha Condé mo. Fii on ɗum ɓe waɗiri ɗum. Ɓe tawno no hersinanii ɓe ka ɓe rewra e média locaux ji ɗin. Ko média français on ɓe yawnoo ɓe yiidoyi e mum. Ɓe yeeti kañum Jeune Afrique, parce que ɓe gollidude, Alpha Condé no gollidude Jeune Afrique, hiɗon anndi François Soudan. Ɓe yeeti Jeune Afrique yo waɗan ɓe on communication. Fii on ɗum. Parce que ɓe anndi si Tola wowli, ɓe anndi haray ko woni Tola woni wolde kon ko goonga, ɗum ko goo. Ɓe anndi kadi Tola si ɓi o yaltinoyay kañum kadi. Donc on n'est pas passé à l'acte parce que ɓe waɗi partiellement ko men lanndiiɓe kon. Mais toujours est-il que on hôpital mo ɓe woni e wolde ɗon fii mum, on tuunini tun innde on hôpital. Parce que men noddi e on hôpital ɗon, on s'est fait passer pour des membres de sa famille, kañum Alpha Condé. Fii yewtidugol e Alpha Condé on hôpital ɗon, ko ɓe inni Alpha Condé, wo ɓe jogaaki on patient jo, à moins que de, hara puisque ko prisonnier jo, entre guillemets, woni ko naada nder ton, hara ɓe yeeti hôpital on, wondema hôpital on wota wowlu fii makko. Yahe no gasa ka liste maɓɓe ton, ma yahe, min jonna on numéro téléphone hôpital on ɗo, ko Cleveland o wiyete. Ko hôpital Cleveland, d'ailleurs hôpital on, ko on hôpital kadi wonno États-Unis mo tawata on ko ɗon Sékou Touré yawno maayoyi. Ko on hôpital ɗon non udditi branche ji, no wayi wa sa wi ɗo clinique Pasteur. Hiɗen anndi clinique Pasteur no woodi Sénégal, no woodi la Guinée, no woodi pays ji bus. A on hôpital Cleveland ɗon kañum kadi himo Dubai ton. Kono en wiino ɗo Dubai, en anndi ɗum non ko e nder Émirats Arabes Unis on, ko nokkuure nde tawata ko tourisme yimɓe ɓurata yawde waɗde ton. Jooni non ko honɗum chef d'État ɓe goo waɗata? Compte bancaire ji ɗi ɓe mari ton ɗin, parce que ɓe yaade hara e récupérgol ɗi, ɓe profita ɗon no wonde ɓe yiida e médecin ɓe. Kono nawnaaje maɓɓe ɗen tigi tigi naa ɗin hôpitaux ji ñawndata ɓe. Médecin jo Alpha Condé on ko Turquie o woni, Mo mari gooto wonɗo Cuba, mo mari gooto wonɗo France. Mo France on ko on wonno médecin jo makko ado arde ka laamu. Si mo marno haaju ko ɓee ɗoo yahayno yiida e mum. Kono yii, comme par enchantement, ko Dubai o immi o yehi, wo ko ton e ñam. Bref, ɗum ɗo hari ko parenthèse tun mi waɗanno, mi continue ko monno wiide ko. Mi lansi ɓe ɗo kadi défi. Si tawi ko min Tola mi wi'i ɗo kon par rapport e libération on, Jean Guilavogui e AOB na décembre yo ɓe yaltu ɗo ɓe démenti sammi. Ɓe jonna non raison ji ɗin pourquoi maintenant, parce que ko ɗum woni wi'uɗen question o. Donc je m'adresse au CND pour leur lancer un défi. J'ai donné les raisons qui ont sous-tendu les dessous de cette grâce qui a été accordée, que je n'appelle d'ailleurs plus grâce présidentielle. Parce que pour moi, le colonel Laye Mamadi, il bénéficiait de mon soutien. C'était quelqu'un pour qui j'avais beaucoup de respect. Quelqu'un dont j'ai applaudi l'arrivée. Mais avec cet entêtement pour installer le CNT, il a perdu toute légitimité auprès de moi. C'est dire qu'aujourd'hui, vous vous rappelez, je l'appelais Général Laye Mamadi, Général LMD. Ensuite, je suis revenu à son grade, le colonel Laye Mamadi. Désormais, s'il y a un titre qui reste pour lui, c'est celui-là. Parce que là, il a combattu pour le pays. Et j'ai du respect pour ceux-là qui ont lutté par leur sang pour défendre la patrie. J'ai du respect pour eux. C'est indéniable que c'est un soldat. Ça, je ne peux pas lui enlever. Et pour cela, je lui tire le chapeau. Mes respects, mon colonel. Mais pour avoir le titre de président de la République, ce n'est plus mon président. Je le dis ici et j'assume ce que je dis. Un, c'était régime militaire illégal et illégitime. Parce que la légitimité, c'est du peuple. Et lorsque vous tenez ce peuple-là, lorsque vous croisez le fer avec ce peuple, lorsque vous, j'essaie de trouver le terme, lorsque vous défiez ce peuple, vous perdez votre légitimité. C'est une question toute simple. Ce n'est pas parce que vous avez prêté serment sur une charte ou que vous avez une charte qui vous donne cette légalité de diriger le pays que vous avez entièrement la légalité et la légitimité. En tout cas, auprès de Tola et son équipe, vous n'êtes plus un président. À partir du moment que vous avez défié le peuple en installant ce CNT, vous perdez toute crédibilité auprès de moi, vous perdez toute légitimité auprès de moi, mon colonel. Je ne vous enlève pas que vous êtes le président connu du CNRD. Ça, je ne vous l'enlève pas. Je ne vous enlève pas que c'est vous qui gérez le pays. Et que tout citoyen aujourd'hui qui est dans ce pays vous appelle président. Ça, ce sont ceux qui sont là-bas. Je ne suis pas en train d'appeler à la désobéissance civile. Non. Je suis en train de faire valoir un droit. C'est celui-là d'un citoyen qui décide de ne pas vous reconnaître. De la même façon que nous n'avions pas reconnu Alpha Condé lorsqu'il s'était autoproclamé président. Et par ricochet encore, je ne reconnais pas ce CNT que vous avez installé. Parce que ce CNT n'est pas l'émanation du peuple. Son président est mal nommé. Donc, par conséquent, aujourd'hui, je ne reconnais pas les institutions que vous êtes. Et c'est aussi simple que ça. Et j'invite les citoyens à faire autant, à faire de même. Parce qu'un pays où ceux qui sont devant ne regardent que ce qui les intéresse et leur intérêt, c'est au peuple de regarder ce qui le regarde et ce qui l'intéresse. J'ai parlé de boycott, mais ça ne va pas s'arrêter là. Nous n'allons pas nous limiter à ces boycotts. Comme j'ai dit, le cinquième point, c'est celui de l'installation du CNT. Et à ce niveau, je voudrais que vous écoutiez deux ou trois audios. Le premier, c'est celui-là. D'engagement sur l'honneur, je soussigné, colonel Mamadou Yaya Diallo, que dans mes fonctions de chef d'état-major de l'armée de mer, promets et jure devant Dieu et sur mon honneur accomplir avec fidélité, loyauté et dévouement mes fonctions et charges d'État. Je me conformerai scrupuleusement aux dispositions de la charte de la transition, aux principes de l'honneur, de la probité et de la dignité, sans préjudice sur l'équilibre social, culturel de la nation guinéenne. J'agirai avec responsabilité et toujours demeurerai dans l'esprit et conforme aux orientations du président de la transition en tout lieu et en toutes circonstances. Conformément au président de la transition en tout lieu et en toutes circonstances. Ce que vous venez d'entendre là, c'était une prestation de serment. C'était une allégeance que des militaires ont fait au président putschiste d'une junte. Figurez-vous, c'était le même procédé avec les membres du CNT. Vous vous rappelez, j'avais parlé ici des trois questions qu'on posait à ces candidats pour le CNT. Parmi les questions, et la question ultime, figurait cette question qui demandait à la personne, si toutefois il y a conflit d'intérêts et que vous ne devez obéir qu'à une seule personne, entre votre structure et la demande du président du CNRD, laquelle est-ce que vous allez respecter ? La réponse, si vous disiez que vous allez privilégier l'intérêt du peuple ou votre structure, vous étiez d'office disqualifié. Là, c'était une prestation de serment, hein. Et à moins d'être dans un royaume où on porte allégeance à la reine, dans un pays démocratique, ce n'est pas au président qu'on doit prêter fidélité, mais plutôt aux institutions et à la loi du pays. Parce que ce président, il est humain, il peut faillir. Et si vous, vous prêtez serment de lui obéir, en tout lieu et en toutes circonstances, ce qui fait dire, s'il déraille, vous allez dérailler avec lui. Ça, déjà, c'est flagrant. Ça, c'est faute d'avoir eu des communications, même si nous avons une en particulier, mais nous n'avons pas le droit de la publier. Parce que publier cet échange entre ce recruteur du CNRD et ce candidat serait, un, une violation, parce que la personne n'avait pas la permission de le faire. Deuxièmement, c'est exposer la personne. Parce que la personne se trouve encore en Guinée. Elle n'avait pas été retenue parce qu'elle avait préféré dire que je respecterai scrupuleusement les lois de la République, je ferai ce qu'il faut dans la limite possible, mais tenant compte de l'intérêt du peuple. C'est ce que la personne avait dit. Certes qu'elle n'était pas la seule et que le fait d'avoir donné ça, c'est pas textuellement ce qu'elle avait dit. Mais elle avait montré son opposition à plutôt prêter allégeance au roi Laye Mamadi qu'aux lois de la République. Là, vous avez entendu ça. Je peux aussi continuer pour que vous entendiez encore plus grave. Je mettrai tout en œuvre pour l'intérêt supérieur du CNRD et de son président. Je mettrai en œuvre. Je voudrais qu'on revienne sur cette partie-là, hein, parce que j'ai un défaut, et depuis que j'étais à l'école, ce qui me valait de mauvaises notes lorsque j'étais en face d'un enseignant qui voulait que je lui retourne ce qu'il m'avait donné. C'est-à-dire, moi, c'est pas pour rien que j'avais choisi les sciences sociales. Moi et Bichet, nous sommes deux pôles complètement opposés. C'est-à-dire, moi, je n'obéis pas à ce que le texte dit, mais au contenu du texte. Je reviens encore sur ce que ce monsieur a dit. C'est un militaire, hein. Écoutez ce qu'il a dit et jugez de vous-même. Et du peuple de Guinée. Je ferai montre de dévouement inconditionnel. Pardon. Au président du CNRD. Attendez. Excusez. Je vais faire un retour à ce niveau. Les orientations du président de la transition en tout lieu et en toutes circonstances. Je mettrai tout en œuvre pour l'intérêt supérieur du CNRD et de son président. L'intérêt supérieur du CNRD et de son président. Écoutez bien, hein. Il mettra tout en œuvre pour privilégier l'intérêt supérieur du CNRD et de son président. Qui de vous connaît aujourd'hui c'est qui le CNRD ? Qui de vous connaît c'est qui le CNRD ? Je vous pose cette question. Et s'il se trouve que ce CNRD, c'est encore Alpha Condé, ou une nébuleuse, ou des gens qui sont contre vous, votre intérêt, vous allez faire, vous allez obéir, vous allez mettre. Et ça, c'est l'armée, hein. Le monsieur là, c'est l'armée. Je veux retourner au début pour que vous entendiez sa présentation, qui il est. Et j'ai fait exprès de le choisir lui, hein. Écoutez ce qu'il a dit encore une fois. Colonel Mamadou Yaya Diallo, que dans mes fonctions de chef de... C'est colonel Mamadou Yaya Diallo. Et entendez ce qu'il a dit. Et je reviens encore. Je voudrais que vous écoutez cette partie-là, vraiment, pour que vous sachiez quel est le CNT que nous avons aujourd'hui. Parce qu'aujourd'hui, j'ai été sidéré de voir que malgré nos mises en garde ou malgré nos alertes, parce que c'est pas une mise en garde, l'ANAD et l'UFDG ont siégé, c'est ce qu'on me dit. J'attends la vérification. Mais on ne parle plus de siéger ou du président du CNT. Désormais, ce problème, il est reporté aux calendes grecques. Pourquoi ? Parce qu'on leur a miroité qu'ils vont augmenter le nombre des conseillers du CNT. De 81 qu'ils iraient à 114, qui est le nombre des députés. 38 pour les préfectures et les communes, plus 76, si je ne m'abuse. Ça, c'est le nombre, les 114. Donc, avec la manipulation des médias, ils ont mis dans la tête de l'opposition, l'ANAD en particulier, venez siéger, parce que leur but, c'est de faire siéger tout le monde afin que la session démarre. Parce que leur souci, c'est qu'il y ait boycott. Et puisque l'UFDG, l'ANAD, je m'adresse à ces deux-là, ont préféré aller siéger malgré tout, c'est une victoire pour le CNRD, mais c'est une victoire du CNRD sur l'UFDG et l'ANAD, pas sur le peuple. Parce que à date là, fewndo ka mi woni on e yewtude ɗo, rappelez-vous qu'Alpha Condé avait fait pareil. En 2020, en avril, le 17 avril, Alpha Condé avait convoqué l'Assemblée nationale mal élue. Et le 21 avril, ils ont fait leur session inaugurale. Cela n'a pas empêché que nous, on mène la lutte. On n'a pas reconnu les institutions, Alpha Condé et son assemblée. On les a combattus, finalement, ils sont tombés. Donc, à ceux-là qui pensent que le CNRD a gagné son pari, que le bras de fer leur a été favorable, détrompez-vous. Haray mi yewta on ɗo e pulal, ko mi yewtani ɗum ɗa e français, ko fii yo CNRD on nanu. Ɓe annda, nous avions eu plus dur que. Hecci hanki miɗo yewtida ɗo e goɗɗo. Yaafoɗon lan nun. Leero nangi en ɗo. Miɗo yewtida e goɗɗo hecci hanki. O inni mi ɓe muutike moƴƴa. Est-ce que en waaway gañaade ɓe? Mi faala non haray yon ekkutu ɗo goɗɗum. Jentitoɗon goɗɗo ko yewti ɗo. Fii, par exemple, gibi fuɗɗiɗen ɗo waɗde ngo cippiro ko effet won ɗum yewtere meɗen nden waɗi e hoore jamaa on. Parce que no woodi ɓen sikkuɓe ko ko wonɗen e waɗde ɗo alaa porte de fruit. Mi faala non en jentita ɗo audioji ɗi yimɓe ɗiɗo addani men. Ko honɗum ɓe yewti nder ton. Fuɗɗoroɗen haray ɓee ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ka Koto Tola ɗo, Ba Jallo, Koto Tola Ba Jallo. Haray salmini on ɗo salminaango Islam, Jallo Ibrahima Sila jibinande Lagine, précisément Dalaba Mombeya. Haray ko hewtini lan ka konkooru mon ɗo, ko anndingol on taw, miɗo waawa wonde mi hirtaaki, kono mi waawataa wonde mi heɗitaaki on jour arrivée mooɗon on yeeso jamaa julɓe ɓen. Haray non, miɗo weltanii Alla, jarni on ko tawi kon ngol leñol Partagez, partagez. Fuuta no jogii siga mooɗon e nder maɓɓe. Miɗo torii Alla sugu. Naam, no mi wiiri non, haray miɗo torii Alla, yo Alla ɓeydu siga mooɗon heewuɓe e nder leñol ngol. Allahumma. Haray ko anndingol on tun, wata vocalji ɗin ɗuuɗu, wata ɗi juutu, ko hollugol jamaa on haray wanaa heɗagol ngol tun, ko gollitirgol ko heɗaa kon, suutugol ko wondi e nafoore kon, holla wonɗo waɗde on, haray tigi tigi on, menen kadi meɗen huutorde. Ɗum woni honɗum? Sensibilisugol. yewtidugol jamaa on, ndaara marɓe Android ɓen fow, holla ɓe kadi yo ɓe yahu ɓe abonoo e page on. Min haray ko ɗum ɗoo wonaa haala ɗuuɗuka, miɗo anndi kadi e charge ji mon ɗin no ɗuuɗi. Haray yo Allah heeɗindir on e rowaandiyankooɓe ɓen. Kala fitina e lorra ko wonɗon feggondirde e muuɗum, yo Allah heeɗindir on e muuɗum. Hara miɗo wi'a on assalaamu aleykum. Si ko faale an on nun, e yewtayno ɗoo haa weeta, kono ko ndaarugol tan mon on. Assalaamu aleykum. Haray non mi arta ka raɓɓiɗi ɗon seeɗa, haray miɗo e disposition mon kala noone, hara wata o yejjutu. Ndaaron o adresse ɗoo, kala ka nodduɗon lan tawi woni ko ka mi waawata hewtude, inchallahu mi fodii on mi hewtay. Ok. Assalamu aleykum. Ko honno mi waɗiri o audio ɓee ɗoo? Ko fii en waawa faamude yewtere nde wonɗen waɗde ɗoo nden, woɓɓe yawitinde tun goy. No woodi ɗiɗo ko tosooki ɗin ni, no woodi goɗɗi haɗi mi waɗa ɗi. Ko parce que haray no woodi renseignement ji ɗe ɓe yimɓe jonni ton hollugol haa honto yewtere nden no welde ɓe, haa honto yewtere nden no battinde. Mais haray ɓe yewti ton information ji ɗi tawata mi faalaaka ɗi senndodude ɗoo e muɗum. Kono hannde ɗoo, annde lutte meɗen on, kaka hakkille wona ɗo ɗen nanngeede. Ɗen non hakkille hannde ɗoo en udditiiɗe. Mi faalano yo on jentito o dernier audio ɗoo. Haray kono ɗum on yimɓe ɓen alaa ka dante ko wotire. Alaa ko wotire, ɗum on yimɓe ɓen alaa ko wotira. Ko dara ko ɓaawo, sonka, ɗumanno, ɓe huɓɓina motooji, ɓe iwtira ɓaawo, sooje en. Ko Alhaji Sellu, ko Alhaji Sellu, ko Alhaji Sellu. Awa menen bila waɗɗon ngol ɗerol mon ɗoo. Ngol findinii men. Ngol findinii men, ngol hollii men ko honno, honɗum woni goonga e ko woni fenaande. Oto on sikku kadi ɗoo, ngol ɗerol mooɗon ɗoo, hay goɗɗo yenni on ɗoo, haray miɗo torii on, goɗɗo yenni on ɗoo, ko waɗi woo kala ko waɗi, oto on ɗanne ngol ɗerol mooɗon. Parce que yo on anndu ɓe wonɗon e piirande ɓen, ko yimɓe bumɓe. Goɗɗo non si da piirande bunɗo, wata nanngu e wata aamu. Menen ɓe wonɗon e piirande ɓen, ko men bumɓe. Ko honto men bumidi ka hakkille? Goɗɗo si bumidi hakkille, haray on ɗo welaa e ɗumanagol, welaa naɓidude. On anndi mbundan ko ɗiɗi, ko mbundan hakkille e mbundan gite. Voilà. Ɓee ɗoo ko ɓe yewti ɗoo, ko yewtere mawnude ɓe waɗi ɗoo. Nde metti non faamude e yewtere wootere, wi'ugol ngol mbunɗan, ko mbunɗan hakkil e mbunɗan gite. Nde yewtere maɓɓe ɗoo, nde tellement ko nde goonga, Allah no addi nde ka Alqur'aanaare makko. Ka, mi sikki ko Suuratul Hajji. So yehi ka Suuratul Hajji, o yi'ay ton ngol aayewol ɗon. Ngol tawata ɗon inna wondema hinaa gite ɗen wumata. Ko gite wonɗe ɗen ka nder ɓerɗe ko ɗen wumata. Kaka hakkille henda ɗen, ko honɗun non faandaa ɗon ko gite wonɗe ɗen ka nder ɓerɗe wumata? Ko hakkil wonoowi kin ka nder ɓernde, yi'oowi kin senndindira goonga e fenaande on, tuma kiiɗoo ki wumi ɗi woo, haray neɗɗo on wumi ɗi. Gomɗinal ngal kadi e neɗɗo on wowgol senndindirgol goonga e fenaande on, tuma wumi ɗi woo, haray on tigi wumi ɗi. Naa gite ɗen. Ko ɗun a nanay pullo no wi'a, naa gite yi'ata ko ɓernde. Hiɗa waawa wonde ɗoo nii ka wonɗaa ndaarude lan ɗoo. Hara no woodi goɗɗun e an ɗoo kun tawata hakkille maa yahaali e mun, ɓernde maa nde yahaali e mun, a yi'ataa. Wano wosiwun kun tawata no ɗoo, goɗɗo goo kañun haray ko woni e ndaarde ko kufune an on ɗoo. Si goɗɗun ƴaaŋii lan ɗoo nii, si hakkille makko yahaali e mun, o yi'ataa. Goɗɗo goo non kañun haray no ndaarde lan o direct ɗoo. Ko kuwon kun lan e ƴaaŋude ɗon o woni e ndaarude, maa kun bawun an safitii kun ɗoo, kanko haray ko ɗun woni e ndaarude. Parce que hakkille makko ɗen ko e ɗun ɗon yehi. Awa système wonɗon e hoore men, gibi o fuɗɗi, kaka hakkille ɓe woni en e hendaade. Waɗugol ka hakkille men wondema ko ko wonɗen e waɗde ɗoo ngo cippiro ngo yaataa hay nokku. Maa ɗun ngo nafataa, maa ɗun e waawataa, e ngaynataa. Mi arta non e ko ko mi waddi e oo ɗaa hecciyanke. O innimmi ɓee ɗoo ɓe muutike dey, ɓee ɗoo ɓe fondi, ɓe dartotaako dey. Est-ce que en waaway waawude ɓee ɗoo? Mi jaabii mo ko mi woni on e jaabaade ɗoo kon, parce que miɗo anndi o question ɗoo on buy ɗon mari mo. Wondema CNRD on ɓe waawi, parce que ɓe joƴƴini CNT on ɗoo. Min ni mo ko ko CNRD woni en e waɗde ɗoo, no waywa goɗɗo, haray mo jogii otowal, 4x4wal. Himo Konaakiri, wi'en, himo Hamdallaay. Goɗɗo goo no jogii kamiyonwal ronkungal kof, ɓe fow ɓe hoɗidi Hamdallaay ɗon. Ɓe halda janngo e ɓe yaade Maamu. Yaafo ɗon moƴƴa non o exemple woni jonde ɗoo, faamo mo moƴƴa. Fii yo waaw faamude enen e CNRD ko honto wonɗen. Ɓe halda janngo ɓe yahay Mamou. Ko e ɓe geru non hewtoygol maɓɓe Mamou on ma Daraba ma Pita. Ko janngo kiikiiɗe. Ko e ɓe fokkitu bimbi ɓe hewtoya ton. On no jogiiɗo ngii camion wii bonu ngiiɗaa, kanko ɓay mo anndi oto makko on moƴƴa. Ɓe haldi bokki, fokkiten bimbi, kanko o fokkita jemma ɗon, ɓe gayna yewtere nden tun o fokkita. Wonduɗo e makko on, iwtoya geeƴe tun lanndoyo fii makko, ɓe ina kaari fokkiti, o ina e kaari fokkiti, o ina e on na oke, ɓay tun o fokkiti men halduno ko menen jokkondirta. Mo anndi oto makko on alaa pneu secours. So muutike haa ko haa Kagbele woni e yaade o feƴƴoytaa ɗon. On anndi o waɗii ɗum ka hakkil makko, ɗum ko enen peuple o wi'en moodi ɓee ɗoo, ko sooyiiɓe ni, ɓay no ɓe ardiri ɗoo ni, en haldi ko ni yaareten, kamɓe non ɓe profiti, ɓe waɗii goɗɗum ngo, wi'en ɓe muutotaako. Weetoya non bimbi tun, ka wallu a humpitoɗe wondema ɓe hewtii Kindiya. Mo innuno ɗen feƴƴataa Kagbele. Si o wakkilike haa ko haa Koya woni e yaade nanen o hewtoyay Kindiya. Ko honɗum arata ka hakkille men? O wi'eten e, en heɓay surprise taw ko tawi kon o waawi hewtoyde ɗon o paanaaki, paanaali. Waɗen kadi ka hakkille men ndaarugol on distance ɗon, wi'en si en fokkitii ɗo, en waawataa hewtoyaade oɗo ɗo hewtoyde Mamou. Ko ɗum ɗon waɗata ka hakkil maa, ka hoore woni. Mais ko wonɗaa yeggitude, on ɗon ko o fokkitiri law, ko parce que himo anndi oto makko on moƴƴa. Ko fii si ngal fuɗɗoyke paanude, o fuɗɗoo heɓindaade law. Ko ɗum waɗi ko ɓenta kon e pulal, mo no anndi hiraande mum ko ɗeɗɗeede, yo alansara heewu tun o fuɗɗoo pooɗude daande. Ko ɗum woni ko CNRD waɗi kon. Ko anndugol maɓɓe cippiro ngon satta e waɗi si ɓe accéléri ko ɓe woni e waɗde kon. Hiɓe anndi kono ɓe retardini woo, ɓoggol ngol tiiɗiri e maɓɓe, ɓe accéléri non. Anndi mi yewtii non ɗoo ñannde goo, min ni ça va vite. Anndon taw non, o décret waɗugol ngol nooma CNT on, ina on weekend on duwanoo yaltude, mi yeetinoke on. Ko weekend après on duwanoo waɗeede. Mais yi'ugol maɓɓe annda men, anndi men furñitay ɗi ɓe woni e waɗde ɗin, ɓe accéléri kisa. Ko ɗum woni ko ɓeyɗa waɗi. Mi arta non e exemple on. An no jogiiɗo ngal kat-katwal ɗon, hiɗa mari piiji ɗiɗi. Ndaarugol ma inna, ok, ɓay ɓe hewtii ɗon, hay si mi tampinaali hoore am, ɓe yahay ɓe hewtoya. Waɗa ɗum ɗon ka hakkil ma. Hay oto makko on paanoyi, ɓay tun a fokkitaali, o ɗaɓɓay depaanoowo mo o yaha o hewtoya. Kono deuxième option mo marɗa on ko wi'ugol, "Ah, ngal otowal an no moƴƴi. Ka ngal korowal waawi fumpude ɗee gayɗe ɗoo entre Koya Kindiya haa ɗoo ni ɓe hewtoyi, ɓe dogi jemma on fof ɓe ɗaanaaki, ɓe ronkaali. Min ɗoo miɗo ɗaanii, miɗo ŋonti, miɗo ñaami, mi yahay mi waɗa carburant moƴƴa, mi fokkita. Jemma on niɓɓitaa sakko mi hula miɗo fotti e goɗɗo, mi fokkitay ɗoo jooni. Ɗoo yo wi'eede o hewtoyi lensan haray mi hewtike mo." Sa waɗii ɗum ka hakkil ma, fokkitugol maaɗa otowal maa ngal ɓay no moƴƴi aray jooni hewtoɗaa mo, feƴƴitoyɗaa mo. Jaka non oɗa ka nannoɗaa innde o hewtii Kindiya, ko waɗi si o darii Kindiya ɗon haa annduɗaa mo ɗon? Ko parce que justement pineere makko nden nde paanuno. Maa carburant lannirno mo. Maa ɓay oto wingi ko korowi, nebban hino pocco poronnaade sengoɗaa fof sengoɗaa. Kono a waawi anndude ɗum ɗoo woo, si a nanngi laawol ngol ara non tawa mo ka o gaari ɗon feƴƴitoɗaa mo. Ko an anndi non hannde kadi si a remorkay mo, si a accay mo ɗon. Faamee o exemple mo mi jonni on ɗoo. Ɗum ɗon no waawi gasude woo si a fokkituno, a ndaaraali ko o feƴƴiti maa kon, ndaaruɗaa ko duwaɗaa waɗde kon. Tout ça ko on ɗo mi faalaa on wowlande. CNRD on kaka hakkil ɓe faalaa en tappirde, ɓe faaminande en kamɓe ɓe hula, ɓe faaminande en kamɓe ɓe waawi dartaade en. Annditee non, Alpha kadi ko ɗum wannoo, o dartino en. O sikki kanko tun mo waawi waɗude ɗum ɗoo. Certes que contexte on naa gooto, parce que fewndo ɗoo nii, Lagine e Mali no fonni jonnindiray juuɗe. Mali kadi no anndi wondema Russie, Chine e Turquie no ɓaawo maɓɓe. C'est pas grave. Mi alaa yewtude yewtere nden ɗon. Naa ɓen ɗon d'ailleurs maapinimmi, ko maapinimmi ko Lagine. Lagine non faamee hannde ka wonɗen ɗoo, déjà ɓe ara ɓe taw caisse ji ɗin ko vide. Ɗum ɗon naa mi wowli, ko wi'etee ɗon tigi Coulibaly. Ko kanko tigi wowli. Sadiba Coulibaly, kanko tigi wi'i ɓe tawaali mbuuɗi ka caisse. Ça, c'est un. Ɓe communiquanay on ɗoo goy ɓe inna FMI on débloquanii en mbuuɗi, 150 millions mi sikki. Annde leydi Lagine ndin, kon ko wonɗo e nande ɗon haala ɗin 150 millions ji, kon ko duwaɗen tun fewndo ɗoo ni ñawliɗen. Ko ñawliɗen kon sur le plan international mbuuɗi. Fonctionnaire ɓe ko ñawla e dette nationale on tigi intérieur on. Compagnie ji ko ñawla wonɓe waɗude goudron je, wonɓe waɗde laptaaniiji, fonctionnaire ɓe ko yoɓete. Ɗum ɗon tun taw on annda on ardoise ɗon. On anndaa ko procès ji jelu. C'est pas pour rien ko CRIEF on ɗo, ko on crime économique fokkitani. Ko parce que ɓe alaa ni ni mbuuɗi. Hannde ɗo, si en ɓiƴii ɓe ɗo ka wonɗen e yaade ɗo, en anndi e wi'uno Alpha ko 3, 4 mois. Ɓee ɗo ko hay 1 mois yaata, si en applique ko mi woni on e wowlande ɗo kon. Parce que c'est bien beau dénoncugol, c'est bien beau yeetagol on ko honto leydi ndin fewndi. Mais c'est bien beau yo on faamu valeur mooɗon on. Anndon goo goo naa ɓe seren. CD naa ɓe seren, on nanii communiqué mo porte-parole présidence on waɗi, Colonel Ammara. Wondema, Laay Mamadi, il est populaire. Goɗɗo non ko ɓe inata e pulal ko hutiiɗo ko defata futata. Si tawno tun o anndii ɓe perdaali popularité, hewtaano ka ɓe yaha ka juulirde Bambeto. Deuxièmement, si ɓe anndi ɓe perdaano popularité, hewtaa haa ɓe wi'a kamɓe ko ɓe populaire. Ko anndugol maɓɓe wondema ko ɓe naa ɓe seren waɗi si ɓe yalti ɓe wowli ɗum en. On yii président CNT on complet mo o ɓorni on, o yii leppiiru ndu o waɗi ndu. Ndun leppiiru ɗon kañun kadi ko dragugol fulɓe ɓen o woni. Mi aray on terrain ɗon. Parce que ko ɗum o woni e waɗde on manipulation, min kadi mi waɗa bee, mi yaltina. Je vais faire bee et dire ce que vous êtes en train de cacher. Toujours manipulation on ɗon anndi ka ɓe ari ɓe ƴetti laamu ngun. Hewtaa mi yiltitoo ko geste ji honɗum ɓe waɗani senngo ɓe ɓe inni ɓen aray ko ɓe wonno opprimé. Mais après ɗum ko ɓe changeoyno veste maɓɓe on ɗon, hiɗen anndi kon ɗum waɗoy. Hiɗen anndi kadi ɓen ɓe ɓe ƴetti, ɓe ɓe inni ko ɓe ɓe ƴetti ka opposition, wano kañum honorable Ousmane Gawal, e kala ɓen nanndituɓe e ɗum, yimɓe ɓe yi'a ɓen ɗon inna, "Yee, on yii ko ɓe ƴettiri ɓee ɗoo, ko fii men ɓe woni e waɗirde." Toujours, enen pullo on, hiɗen woni sensible, si goɗɗo ari inni hiɗa labaa, hooloɗaa ɗum hannde kadi yeggitaa, hiɗa waawi kaanude maa ko a kaanuɗo. Goɗɗo ari inni an hiɗa mari hakkil, onon hiɗon ƴoƴi, ɗon mari kaalisi, ɗon ɗuuɗi. Ko ɗii ɓe woni en e hendorde. Min miɗo hutitii ko ɓe innata pullo eno ƴoƴi. Maa no mari hakkil. Parce que an hiɗa mari hakkil, kono kin hakkil maa ɗon dandaali ma jawdi maaɗa ndin. Hiɗa mari hakkil, kono kin hakkil maa ɗon dandaali ma wonkii kin. Ɗa mari hakkil, kono kin hakkil maa ɗon hewtinaali ma ka faalɗaa ɗon. Ɗa mari jawdi, kono ndin jawdi maaɗa ɗon jonnaali ma teddungal. Ɗa mari jawdi, kono ndin jawdi maaɗa ɗon haɗaali suudu maa liɓeede. Ɗa mari jawdi, kono ndin jawdi maaɗa ɗon waɗaali an wonaa goɗɗo huleteeɗo. Haray ko honɗun ndin jawdi maa, ndin ŋari maa e ko ɗuuɗuɗaa kon nafu maa? Ko mi ɓuri faamude kon e o aduna. Tuma goɗɗo manu maa woo, anndu ko goɗɗun o faalaa juuɗe maa. Tuma goɗɗo ari wowlan maa haala weloowo ma ka noppi woo, anndu ka moƴƴanoytaa ma ka wonkii. Ko on aroowo yewta maa ɗin mettuɗi ma, wowlanoowo ma ellaaji maaɗa ɗin, ko o woni giɗo maaɗa on. Faamee nde yewtere ɗon moƴƴa. Donc, ndu compleeru leppi ndi o waɗi ɗoo, si mo faalaa ara, o hendoto o pikka e kufune makko on, si mo faalaa waɗa e paɗe leppi. Dansa, tu es mal barré. Je suis en train de te dire, je m'adresse à toi encore une fois, cette manipulation, elle a cessé à partir du moment où on a fait cet éveil de conscience. Quand on a su, la chance que nous avons cette fois-ci, c'est qu'on a su très tôt les manœuvres que vous êtes en train de faire. Heureusement. Et nous avons pu vous infiltrer très tôt pour connaître l'ampleur et la finalité de vos démarches. Si vous voulez, vous allez prêter serment sur tous les livres saints. Vous, c'est votre affaire. Vous pouvez le faire. Pour nous, une chose reste simple. C'est une question de logique. Vous n'avez pas à prêter serment sur un Coran et nous promettre la lune et le soleil lorsque déjà sur une contestation vous concernant, vous êtes prêt à défier le peuple. C'est aussi simple que ça. C'est-à-dire que moi, à votre place, je trouve que je suis contesté pour montrer ma bonne foi, puisque je ne suis pas le seul Guinéen capable, je me démets ou je me remets. C'est l'une des deux choses. Le simple fait d'insister, de vous cramponner sur le choix, montre que vous avez une intention cachée, montre que vous avez un agenda caché, montre à quel point vous êtes déterminé à aller vaille que vaille. Alpha Condé avait fait la même chose. Lorsqu'il avait voulu changer la constitution, sous prétexte que c'est pour introduire de nouvelles lois, lorsqu'il y a eu contestation et manifestation, s'il n'avait pas une autre idée derrière, un agenda caché, une intention inavouée, il allait reculer. Malheureusement pour vous et heureusement pour nous, tous les malfaiteurs ont les mêmes comportements. Ils se font avoir malgré leurs efforts pour cacher la réalité. Ils ont toujours quelque chose en commun. C'est qu'ils font le tout pour le tout et c'est des kamikazes. C'est-à-dire que lorsque vous savez que vous n'avez pas le choix que d'aller malgré tout, ça prouve que vous avez quelque chose à vous reprocher. Sinon, c'était simple. Si vous étiez de bonne foi et que cette fois-ci, on doit vous juger à l'œuvre, et c'est justement ce que nous sommes en train de faire. Nous vous jugeons à l'acte et à l'œuvre, et nous trouvons que c'est qu'à partir de ces deux-là, le fait de vous entêter prouve à suffisance que vous avez des idées derrière. Pour nous, c'est suffisant. Donc, encore une fois, je dis, en un mot comme en mille, vous êtes démasqués et vous allez subir les rigueurs du peuple. C'est une déclaration ouverte d'affrontement et de confrontation. Je vous souhaite bonne chance. J'ai pour habitude, quand je souhaite bonne chance à une personne, ça lui porte autre chose que la chance. Donc, jama, faamee ɗoo, ko onon woni anndaa valeur mooɗon on fewndo ɗoo. Ko onon woni anndaa haa honto ko wonɗon e waɗde ɗoo kon no mari batte. Seedee muuɗum mi yeetinoke on dans sa démarche mo waɗi on ka Alhaji Sellu. Ko hombo ɗowti mo ka Alhaji Sellu, fii yo Alhaji Sellu jaɓu o noome président CNT. Ko parce que mo anndi kala kon ko Alhaji Sellu jaɓaali gasata. Alhaji Sellu non ko hombo? Na Alhaji Sellu goy. Alhaji Sellu ko onon wonɓe ɓaawo am ɓen, wonɓe e ndaarude lan ɓen fewndo ɗoo ni, ko onon waɗi Alhaji Sellu, Alhaji Sellu. Si na ɗum Alhaji Sellu, c'est comme toute autre personne. Ado Alhaji Sellu hari woɓɓe goo kadi no woodi. Après Alhaji Sellu kadi woɓɓe wooday. O ni dans toute histoire, dans toute l'humanité, dans l'évolution de l'histoire et de l'humanité, yimɓe aray ɓe yiɗe, ɓe heɓa doole, ɓe iwa, woɓɓe goo kadi aray yiɗe heɓa doole ko non. Doole ɗe Alhaji Sellu mari ɗen ko jamaa on jonni ɓe ɗe. Doole ɗe CNRD marnoo ɗen ko jamaa on jonnunoo CNRD. Donc hannde ɗoo si tawi ɓe dragude Alhaji Sellu ko parce que ɓe anndi wonɓe ɓaawo Alhaji Sellu ɓen ko dolnuɓe, ko wawɓe waɗde goɗɗum. Ko ɓen ɗon non mi faalaa yo on anndu on valeur mooɗon, anndon pouvoir, capacité mo marɗon on. Si tawi Anad on kañum yehi siège malgré ko wowlanɗen ɓe kon, accitee ɗon CN, accee ɗon Anad, accitee ɗon ɓen ɗon. Ko ko ɓe waawi kon ɓe waɗi. Peut-être ko ɗum ɗon ɓe tawi no ɓuri ɓe moƴƴande. Enen non peuple on e population on, wonen unis, annden hannde kadi kala naatuɗo e on assemblée nder ɗon, on le traite comme tel. Waɗen non honɗum, yeeto on ɗo non forme de contestation ɗi duwaɗen waɗde ɗi. Retenez très bien, sennditon non o idée mo mi woni on e jonnude ɗo. En fuɗɗoto forme de contestation. Ɗen anndi gibi tan Seeku yimɓe no wareede. On a beaucoup de victimes mayɓe. Ɓe tawata jusqu'à présent justice waɗanaaka ɓe. États-Unis, ɓaleeɓe ɓen warano haa gibi tan esclavage. Haa hewti kañum kadi inna jooni esclavage accii, mais tawi hannde, han jooni ɓaleeɓe ɓen, ɓe traitaaka au même niveau portooɓe ɓen. Tawi par exemple ka nder transport en commun bus je ɗen, portooɓe ɓen no woodi ka jooɗotoo, ɓaleeɓe ɓen no woodi ka jooɗotoo. A ɓaleejo par exemple sa ari, a jooɗotaako portoojo no dari. Ko ya immo portoojo on jooɗoo. D'ailleurs taw hay ka jooɗagol ton no ton ranji, sa ari an ko ya feƴƴu ka ɓaawo bus wona nder ton. Parce que ari ɓe considéri ɓaleeɓe ɓen ko ñooge, ɓe luuɓi. Yimɓe immi dartaniiɓe. Wi'eteeɗo Malcolm X on, wi'eteeɗo Martin Luther King, e ɓe bus. Mi yewta on ɗo fii gooto tawɗo il est resté dans l'histoire, inneteeɗo Martin Luther King. Martin Luther King ɓe warno mo goy, ɓe sakkitorno mo wargol no ɓe warirno non kadi Malcolm X. Kono ko yimɓe ɓen ɓe wari, ɓe waraali wonki, ko wonki kin ɓe itti, ɓe waraali yimɓe ɓen. Parce que hannde ɗo ni États-Unis, sa yi'i ɓaleejo hannde ɗo no waawi yaade prétenda yawgol hay e élection o yaha o laamo, sifa no Barack Obama waɗiri non, ko parce que ɓaleeɓe ɓen heɓuno yimɓe sifa Malcolm X en e Martin Luther King en. Ɓee ɗo ɓe décidi kamɓe ɓe waɗa e hoore maɓɓe sadaka. Parce que Martin Luther King, ka wara ɗon Philadelphie, tuba kan honno, Memphis, himo annduno ɓe warayno mo. O prépari ka déjà ɓe adinoke ɓe ratino mo. Ɓe felli mo fii wota ɓe waru mo fii yo hulu o rekila. Kono o décidi rêve mo o mari on. Yo ɓe waru mo e ɗum ɗo o lutta e mum, kono ko o fokkitani kon o dartotaako. En donc ko en heɓu on intention ɗon findinen hakkille meɗen ɗen. wondema naa kural warata neɗɗo. No woodi ko waawata warde neɗɗo hara naa kural. Tuma waruɗaa engagement neɗɗo on, holluɗaa mo ko o fus, o ronki anndude valeur makko on, a warii mo. Hannde ko ɗum woni ko waɗaɗen ɗo. Domination culturelle et psychologique mo waɗaneɗen on ka leydi, himo ɓuri tiiɗude ɗii kasooji ɗi yimɓe naada e nder muɗum. No woodi goɗɗo o naadete kaso, hara ka woni kaso ton ko plus libre wonɓe ɓen ka yaasi, parce que wonɓe ɓen ka yaasi, kaso ngo ɓe woni e muɗum ngun ko kaso à ciel ouvert. Faame on partie ɗon. Martin Luther King, justement, o décidi, o dartoto fii ñande goo yo taw ɓiɓɓe makko e ɓiɓɓe ɓiɓɓe makko waaway heɓude ndime muɗum. O warano. Kono hannde ɗo États-Unis ɓe mari kon ko ɓe innata Martin Luther King Day. Nden ñalaande nde tawata porto e ɓale, japonais e arabu fop nden ñande yaata golle fii mémoire makko on kanko. Yeetee lan innde ɓen warunooɓe mo. Est-ce que ɓen no wowleede fii mun hannde ɗo? Innunoo ɓen sikki yehi warii mo. Est-ce que ɓen innde maɓɓe luttii ka histoire? D'ailleurs, taw ɓen hiɓe e nder clandestinité. Ɓe faalaaka yo annde hay e ko kamɓe tantunoo ɗum ɗon échoué. Parce que ɓe échoué. Kanko o woni immortalisé, kamɓe ɓe woni mort. Ɓe hewtoya kadi laara ɓuri ɗum ɗon arano habbiiɓe. Fii honɗum? Parce que goɗɗo dartino, o wi'i, "Mi dartoto ɗum ɗo haa mi hendo." Mi faala Lagine kañum kadi, yen instaure on journée des victimes. 25 janvier feƴƴiiɗo, journée on o waɗaaka journée nationale. Mais commémoration ji waɗi. Kono no woni 25 janvier? 25 janvier 1971, si naa mi faayu, Sékou Touré déciduno o pandayno yimɓe e hoore leydi Lagine ndin fop fii découragugol ɓen wonɓe e dartaade mo. O décidi préfecture kala heɓeto gooto, ɗiɗo, tato haa 10 wengeteeɓe waree maa felle. O wariri yimɓe nden ñande wa naatuɗo e nder boucherie no warude. Ko ɗum si ɓe inniri mo nduru buuse. Sékou Touré wi Lansana Conté ari, Alpha Condé ari, hannde ɗo ko o régime d'exception marɗen. Mais est-ce que han jooni pour une question de justice, réconciliation, reconnaissance ngol ɓen maynooɓe ton, est-ce que eɗen mari on journée de 25, tawɗo ko journée nationale chômé payé? Est-ce que ɗum hino waɗa leydi Lagine? Ce qui est une insulte à la mémoire des victimes. D'accord. Kamɓe na victime ɓe maɓɓe, ça va, c'est pas grave. Mais haɗi ɓe wona victime maɓɓe ko parce que enen tigi en waɗaali ɓe taw victime ɓe meɗen. Si enen ɗo hannde en décidi ñallal 25 janvier, si gouvernement no faalaa yo waɗu, si no faalaa yo accu ɗon, décida jamaa on fof ngal ñallay ɗo min gollata ngal. En mémoire de nos victimes. Mi précisa non ɗin victime ji 25 janvier na fulɓe tun, eh? Na soosooɓe tun, na maninkaaɓe tun, na forestier-ɓe tun. Ko ɓiɓɓe leydi Lagine fop nden ñande hawtindiranno wenga wara par la faute des régimes. Donc, o idée mo mi woni e jonde ɗo, na an pullo on tun o idée wona e jonneede. Na on o soosoojo tun o idée wona e jonneede. C'est tout le peuple de Guinée qui doit prendre cette journée du 25 janvier comme cette journée du janvier, le 15 janvier, Martin Luther King Days. C'est-à-dire, le Martin Luther King Day, c'est une journée où on commémore la lutte du docteur Martin Luther King, qui avait décidé de risquer sa vie, sachant très bien qu'on allait l'éliminer dans cette ville de Memphis. Mais il a fait, il est passé outre. Il a risqué. Il savait qu'il y avait un sniper quelque part pour l'éliminer. Il le savait. Mais il a dit, je m'en fous, je vais mourir, mais je vais mourir pour une bonne cause. Aujourd'hui, aux États-Unis, il y a cette journée qui commémore ce grand homme de l'histoire. Il avait eu un rêve quand il disait, I have a dream. J'ai un rêve. Ce rêve aujourd'hui est devenu une réalité parce qu'il rêvait que son enfant et les enfants de ses enfants vont s'asseoir dans la même table, à la même loge que les autres d'une autre race différente que les siennes. C'est parce qu'il a fait cette initiative qu'aujourd'hui, les Américains ont eu un président noir ou partiellement noir, à la personne de Barack Obama. Nous, en Guinée, nos victimes du 25 janvier 71, qu'est-ce qu'on en fait? C'est à nous de valoriser nos victimes. Si on ne valorise pas nos victimes, ce ne sont pas ces autorités qui sont les criminels sur ces victimes qui vont le faire. C'est à nous de le faire. Et sachez que cette responsabilité, voilà pourquoi la Guinée ne décolle pas. C'est parce que ces âmes de ces personnes-là, injustement assassinées, continuent d'errer dans notre pays. Ça continue de hanter les régimes successifs. Et nous, nous ne connaîtrons pas le bonheur tant qu'il n'y a pas de justice, sans qu'on ne commémore pas ces personnes décédées. Pour qu'au moins qu'on leur reconnaisse que ce n'étaient pas des traîtres tels qu'on le disait sur eux. Toutes ces victimes n'étaient pas du tout fautives. Parce qu'il n'y a pas eu un procès pour qu'on établisse leur culpabilité. C'est la moindre des choses. C'est une question de principe juridique. Lorsqu'il n'y a pas la confirmation de culpabilité, la logique voudrait qu'il y ait la présomption d'innocence. Donc ce sont des innocents jusqu'à preuve du contraire. Et par conséquent, on ne peut pas les traiter de traîtres. Et ils sont de tous les bords, ils sont de toutes les ethnies. Ce que je suis en train de demander là, à ce que les gens commémorent le 25 janvier et que cette journée soit instituée comme journée nationale chômée payée, une journée de recueillement sur toute l'étendue du territoire national. Je suis pas en train de faire ça pour un parent. Fort heureusement, dans l'histoire, à ce que je ne sache pas, je n'ai pas une victime directe du régime de Sékou. J'ai une victime directe du 28 septembre. Mais ce ne sont pas les victimes du 28 septembre qui m'importent sur les autres. Ce sont toutes les victimes des différents régimes qui se sont succédés. C'est ce qui m'importe aujourd'hui. Et c'est de cela que nous devons parler. Donc, jamaa, goo goo ko ɗum ɗo wonata aranun ɗum. Ɗimmel muɗum kañum kadi ko maa fuɗɗoɗen innugol nokkeeli meɗen ɗin innitiren ɗe inɗe ɓen waranooɓe. Par exemple, si Dalaba no mari on waranooɗo régime Seeku, ngol laawol ɗo, par exemple, ɗo yo wi'u ɗo ko Sili, ɗo ko Chargeur, ɗo ko nokkel kaari, nokkuure quartier innitire goɗɗo fii maɓɓe yo luttu. Parce que ɗi régime ji wonɗi e arde ɗo, ko ɗi décidi ɗi effacay kala ko wi'etee seede maande wondema yimɓe warano tan Seeku. Kambuwaaru on yi'i nde nden sanzaama. Prison ji ɗin ɗi liɓaama. Reconstruction waɗi, pont on hannde kadi ittaama. En alaa seedeeji fus. Aroyooɓe ɓen non ɓaawo ɓiɓɓe men e ɓiɓɓe ɓiɓɓe men, ko honno anndirta laamuuji arno wariri nii yimɓe? Donc, en fuɗɗo fewndo ɗo maandingol, ƴetta innitira. Quartier ji no woodi ɗo wonɓe innude Bambeto, Hamdallaay, Koza, Palaga, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗo yo ɗen inɗe jonne nokkuure ɗen, hatta innitiren nokkeeli ɗin inɗe yimɓe ɓen. Par exemple, e wiide ɗo, fello Kaakuli maa ngon. Fii honɗum fello Kaakuli maa ngon wiyetaake fello Kaman Jaabi? Parce que aéroport on innitiraaka Kaman Jaabi. Fii honɗum? Fii honɗum, par exemple, lekkol ji meɗen ɗin alaa ka innitireede ɓen waranooɓe ka régime ji? C'est fait exprès. Ko parce que ɓe faala yo fii ɓee ɗoo mutu, fii maɓɓe yo yeggite. Ko si en jaɓii non si ɗum ɗo waɗa, si en jaɓaali ɗum waɗata. Haray vidéo an on o juuti hannde moƴƴa on yaafoto. Ka divers ji mi faalno yewde fii FNDC. Kono mi waawataa yewtude fii FNDC pour deux raisons. Miɗo anndi ɗon ɗuuɗi haa addanɓe men message fii FNDC on. Hiɗon ɗuuɗi haa ɓen faalaaɓe men yewtu fii FNDC. Entre autres, on interpelli men ko tawata kon Dansa noomaama ɗo, FNDC wowlaali hay huunde. Entre autres, ko tawata o CNT joƴƴinaama, FNDC on deƴƴi. C'est vrai, hiɗon mari goonga. Mais en attendant yo men hendo élément ji ɗin fop fii waɗugol ɗi ɗo e disposition mooɗon, yaafe hannde men wowlataa fii FNDC. Mais nous sommes sur les enquêtes. Tuma men yewtidi e fow, men anndi, hiɗon ɗuuɗi haa, ɗon ɗuuɗi message ji ɗin, je dirais même peut-être les deux derniers jours là, ko message ji ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude ardi tawi min. O yi'i ono wonɓe wiide ɓe wondema mi yarnu ndiyan ka fuɗɗoode, naa ndiyan mi hatonjinno fii ko wonno lan e waɗde ko. Kono du'aaji mooɗon ɗin, o yi'i ɓay on waɗi du'aaji ɗin par rapport attaque ji ɗi mi wonno heɓude ɗin ɗo. Na iwi, mi yaraali ɗo ndiyan fus. Donc, faame, hiɗen waɗde cippiro njano ɗo. Min non mi yeetike on, min mi hulaa, miɗo itti hoore an sadaka. No mi anndiri non woɓɓe ittuno hoore mun sadaka fii si hewti ka hewtaa ɗon, miɗo itti hoore an sadaka. Si tawi hara hewtii ɗon. Miɗo anndi non, Alla o reenay lan, o aynay lan, o reenay on fow, o ayna on fii on ɗum. Parce que gogo ko ɓernde laaɓude wonɗe waɗirde ngo cippiro. Deuxièmement, kañum kadi, ko Alla woni ko hoolorɗen e ngo cippiro ɗo. Mo no hoolori non Alla, goɗɗo waawataa mo dartaade. Mo no wondi e Alla, no ƴetti Alla ko dartanoo mo, goɗɗo waawataa mo goɗɗum. Tammel muuɗum hiɗon waɗande men du'a. En wi'i si no woodi goɗɗum ko waawata waylude ngurndan goɗɗo, itta ko moƴƴi ko watta ko boni, ko nde yiitere bonde ndaaroore on ti. Justement non ko gite njelu wallan e ndaarude fewndo ɗo. Ko gite njelu ndaari mi gibi mi ay mi jooɗi yeeso mooɗon ɗo. Ɗee gite ɗoo fow naa moƴƴere ɗe woni lan e ndaarirde. Ko honɗum no waawata dartaade ɗee gite wonɗe lan e ndaarude ɗoo? Ko ɗii du'aaji mon ɗi wonɗon e waɗude kene e gunndoo. Tuma jooɗiɗon ka niɓun e ka wedditiɗon ɗon, miijiɗon ka ɓernde mon laaɓunde, yo mi neldu Toola e équipe muuɗum on oo du'aa ɗoo. Yo Alla reenu ɓe, ayna ɓe, reena ɓiɓɓe Lagine fow. Okkora ɓe kutu e doole no ɓe waawa dartoraade ɗum ɗoo. Danda seytaane naatude hakkunde maɓɓe, danda seytaane faljinde ɓe. Si on waɗii ɗii du'aaji ɗoo, Alla ɓeydanay men hakkille ɗen. Ɗon anndi lanɗo, lanɗo alaa hakkil buy. Kono Alla nde no lammina lanɗo, o ƴettay hakkille ɓen ɓe o laamii fow, ƴetta jonna mo. Ko Alla waawi waɗde ɗum ɗon. Donc, min ɗoo kadi, naa mi marɗo hakkil ɓuri on, on fow. Kono si on fewtinii du'aaji mooɗon ɗin e an, on hikkinii lan yeeso e goɗɗum, on toranike lan Alla, hawnaaki Alla ka yurmeende makko yo jonnan ɗen doole, ngal gomɗinal, ngal cuucal, ngal tawata min tigi si mi yeƴƴitike hoore am, mi jiɓoto si ko mi woni e waɗde ɗum ɗoo. Ko Alla waawi waɗinde ɗum goɗɗo. Donc, haray mi torike on kadi, mi sakkitora ɗoo yewtere nden, mi yaafinoo ka nde juuti kon. Taw on yeggitu men ka du'aaji mooɗon. Anndon non kadi ɗen fokkintini goɗɗum ɗoo si Alla jaɓi. Si tawi FNDC on hannde kadi, déjà si en ndaari Front National Défense de Constitution, ko constitution hombo? Ko constitution 2010 on, ko constitution mo Alpha waɗi on, ɗum ɗon hannde kadi. Donc, ko maa nden innde ɗon change. Si tawi non kadi alaa ka nantondireede, en fokkintinay kadi organisation goo ɗoo si Alla jaɓi. Donc, restez branchés si Alla jaɓi. Fee faa fee goonga ko kañum kuntigi on wi'unoo, Alhaji Seexuna. Fee faa fee. Haray mi torike Alla yo wonu ballo meɗen, yo hawrinde e sawaabe, mi yaafino e mooɗon ko mi juutini on kon ɗoo. Janngo haray en waawataa waɗde direct. Si tawi mi waɗay direct janngo, no gasa mi wona e invité page goo, mo tawata haray ko cinquième pouvoir o woni mo e organisude, ka Madame Marie Sissoko, mo duwa organisude ɗon, sifa ko mi wannoo kon nodditugol influenceur ɓe bus ɓe ara ɓe yewta ɗon. Si ɗum ɗon haray newnoyi ɗon, haray mi hewti si Alla jaɓi. Méfier écoutugol médiaji goo, parce que manipulation on ko ɗon woni e ardirde. Mi waɗanoya on ɗo direct si Alla jaɓi. Mi yeeto on ko honɗum woni accointance ji. Ko honɗum waɗi si médiaji goo no heɓude mbuuɗi e hoore médiaji goo, ɗi développe rapidement. Ko honno kadi ideeji ɗi wona naadireede e ko'e yimɓe, si ɓe faalaama fokkintingol goɗɗum, ko honno ɓe woni en e manipulirde. Fii on évitu écoutugol ɓen ɗon, fii wota wonu influence e maɓɓe, aron ɗo men jonna on les vraies informations, men yeeto on kon ko tawata suuɗaaka, jillaaka, jillindiraaka. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.